I'm feeling high now, high up on the mountain, pouring like a heavy rain. Would you believe me when I say to you, I will always love you. Hold me, I would hold you. Daddy, I'm ready. I will fight for you any time of the day. Oh girl, you know, send the rich, no one to phone on any base. Cause you're the one, pretty thing. The garden, the cocoa, nana shank. Don't wanna say no good, and I won't let you go. Oh, mufuna, I will fight for you, never let you go. Goes to the one for me. I know, hold me, I would hold you. Daddy, I'm ready. I will fight for you anytime of the day. Oh girl, you know, send me wanna be as is rich, no one to phone on any base. Cause you're the one, pretty thing. You go, goes to the one for me. I know, the mufuna. Nda, nikunintanganedza ka Van Rap Late Night Show. Sazwenda nibudza zvono Rea'Nay msindova ndinaye Ramzeey Ramalata. Ene mune niyazvidiva ndichimbira na TN atichimbiri ndindote ndiyauti yachiramba. TN nabentanganedza na Ramzeey yapo. Rikoliwa vhathu vhoṱhe vho no khou ṱalela zwa zwino sangamisi vha zwiḓivha ḓuvha na ḓuvha uri nga hetshi tshifhinga ndi zwifhinga zwine ri vha ri tshi khou shera ri khou hosta dzi watch party ri tshi khou maker show uri dzikhonani dzashu dzi khou zwiḓivha zwori hu khou itea mini. Mara ṋamusi hu so I'm sure venḓa ḽoṱhe ḽi a zwiḓivha zwori ṋamusi hu khou itea mini kha Van Rap Late Night Show. Ri na Ramzeey Ramalata ene muṋe a khou vhuya zwa ṱoḓa na introduction. Ramzeey ri khou ni ṱanganedza bra yanga ni ri mini? Hey bana, mara nene ko pfana Ramzeey. Hey bana. Ndiko ni pfa zwini? Hey bana. Okay. Zero ndiko mu. Tiene tuko mupfa. Ne Oscar nani kumva. Okay, ndi deto ri tiene ni mufe atumerite so uri tiene udoto vhuya zwavhuḓi a tshi vho to pfala shapu. Mara auna thaidzo anyway Ramzeey ko ni ṱanganedza ka Van Rap Late Night Show. Auna na zwiṅwe zero ni shapu. Nṋe ndi right man. Shango ḽoṱhe ḽo mbo ḓi ri ya vhona Ramzeey yangi. Number 1. Ndi celebula vhuri nṋe ndo to zwi vhona zwori hai. Ada Ramzeey so tonga ro zwi ḓo tshimbila zwavhuḓi nga maanḓa nga mafhungo manzhi ene a ḓo vha hone ṋamusi.
Usina mini. Usina mini. Yeah, okay, yes. Cool. So kha show ndiyabudza dzimwe dza dzi guest nji ndiyavabudza uri asi interviews dza radioni kana dza gai dzo ḓoweleaho dzene dzina format imo ngauri na mini so ri tshi funa hafha none ri nga ḓi soko thoma vhukati kana ra thoma magumoni zwaitsani mara mo muthu a ḓa advice okay at least thomani nga introduction ya solid because what about muthu ane a khou ḓo vhona heyi interview maybe in 4 months time ane a ḓivhi Ramzeey and all those things khou kona mpfesa ngori a nṋe ndi so ina vhathu vha ngo ṱalela hafhanoni vha ḓivha Ramzeey khou kona mpfesa mara so a thomi hanefho Ramzeey ndi nnyi kha vhathu vhane vha ḓo vha vha khou ḓo mu vhona lwo to thoma kha vhathu vhane vha ḓo vha sa ḓivhi Ramzeey Ramzeey ndi Isaac Ramalata ndi omthanga ubva Makonde ndi mthangano ubva Makonde hanefha hafha a vhuravhura o bebelwa hone a lutshela hone tshiṅwe na tshiṅwe a tshi thoma hanefho ndi Ramzeey hoy. Okay, I think it's good fun. Tiene domba something Ramzeey ari vhudza uri u khou ni pfana ngafho. Ndi khou pfala zwino. Tiene ndi khou ni pfa zwi. Okay, lorala. Zoita. Lorala. Okay, cool. So since introduction the amba ngoralo ro keni vagai no balo failure dzina mani kanji ndi vandiko ṅwala fhasi mara ndaka ḓi make sure tiene apfale no ri lavonyi Makonde lavonyi laboravura oh laboravura okay dziko pfaedza ndi tshizipfa ndamboḓivha ndi tshi khou humbula uri kani ravura ndi yone ine double r ya bva hone rr ravura man ravura hey one ara thomenepo ara ri khou bva gai na Ramzeey ngori ravura na rr skwelana sa zwo tiene zwemso zwo rr khou bva gai ḓo tou nga rr ri rr dzina ndi Ramzeey records rr ndi Ramzeey records ndi company ndi dzina la company zwavhuḓi to ano uri zwino vhunzhi ha vhathu vha namba vha to vhidza Ramzeey ngalo huna vhathu vhane vha ḓi to vhidza Ramzeey ngori I know Mr double r you know ndi zwine vhaṅwe vhathu vha vhidza zwone so ndi Ramzeey records zwavhuḓi. Okay, I not heads so ari vhuyele nyana murahu hangi murahu nyana mara not murahu phanḓa nyana ngona mfesa so ndi khou ṱoḓa pfesa zwori uri ni vhe recording artist zwo thoma gai a thi khou ṱoḓa maybe ni nga ḓi to zwi stretcha ine na zhumisela murahu uri haitiani kha process yoṱhe mara nṋe ndi khou ṱoḓa pfha uri ni thoma u vha recording artist like zwo bva gai zwavhuḓivhuḓi maybe ndi nnyi muthu wa ni thusa maybe hayani kana hanefho ine a vha ni hone uri ni kone u pfhi okay ni tou nga ri ndi nga ya nda recorda somewhere zwino maybe ni nga ḓi zwi stretcha back ni tshi zwi ṱalutshedza mara nṋe ndi interested kha uri like no thoma gai kana zwo thomisa hani uri ni tou vha recording artist. ni sa tu to dzhena kha zwo ngo to ralo ni sa tu to dzhena kha zwo ngo to ralo ngori zwi tonga zwi ḓo dzhia tshifhinga tshilapfu nyana ndi khou vhona iṅwe mbudzisa fhanoni ine ṱhaṅwe ni nga to ṱavhanya na i fhindula a vhiya i kha dzi comments iri ḽa Tshivenḓa ndi nnyi ngori ro pfa Isaac Ramalata ḽa Tshivenḓa ndi nnyi mashudu mavhi Ramzeey u tou vha na dzina ḽithihi ndi Isaac fhedzi you know. Okay, Kez, okay. Arfin, yeah, findani la mbudziso zwino. Hey, ra khou repeat khayo. Hela mbudziso ndiko ipfa uri Ramzeey a thome u tou vha a recording artist. Ndo zwi thoma zwavhuḓi nga 2012 ndi musi ndi tshi khou ḓivha tshikoloni ndi tshi khou ita dzi practicals. Zwithu zwine zwo ita uri ndi thoma u tou recorda ndi nga murahu musi nṋe muṋe ndo kona u vha ndi tshi khou shuma nyana then nda kuvhanganya you know masheleni zwithu zwa zamea nyana then nda kona u renga dzi equipments dzo recorda fhethu nda thoma u recorda ndi hanefha kha studio tshanga then nda kona u vha ndi tshi khou thoma ngouri vele nda vha ndo no vha muthu ane music ndi zwithu zwine nda zwi funa ndo mbo ḓi vhona uri ndi khwine uri ndi kuvhanganya zwa zwiṱukuṱuku zwine nda vha nazwo ndi wane dzi equipments dzedzi dza basic ndi ḓi gudise everything then nda thoma u recorda nga hetsho tshifhinga that was 2013 nṋe muṋe ndi tshi khou shuma nyana ndi tshi khou ita dzi practicals then nda renga dzi equipments nda kona u thoma hezwo zwithu
Okay, it's cool, fine. So no mention at 2013 na 12 ya kuma ndifio like 12 ndia mini 13 ndia mini Zwavhuḓi ya vhukuma ndi 12 ya vhukuma ndi 12 2013 ndi ya musi ndo no tovha vho nga ngomu vho muzikani yo thoma zwavhuḓi ndi 2012 ye nda thoma tovha a recording artist ndo ḓivha zwori ndi a kona to recorder then nda release something from studio that was 2012 yes. Okay. I think ziko fara. Ndopfa kubele hapo tieni ndopfa zone. Kubele? Tieni uche mute. Okay, awuna tezo ku obuya tieni. Ndopfa bele hapo. Okay. Ndandi chikwamba uri bele lani ya hela mbudziso. Okay. Okay, awuna tezo. Okay, so ari ka 2012 zwino. So 2012 una possibility uri ndi stretch mbudziso ndiye phanḓa nyana ndi umule murahu kana ndi vhuya hanefho ka 2012 but ndiko to the face zwori maybe arto mirenge ya phanḓa actually 2012 ndikadite humbula zwavhuḓi because ne ndikadi humbula ndi tshona music wanu ka Facebook ndasa zwiḓivhi zwori ha lo thoma like ha ṅwa wo thoma wanu niko bvisa music nga nṱhani ha quality. Oh yeah. Veyone so nṋe nda sa zwiḓivhi zwori awo thoma mara nyimbo dza ndi adzumula I think yo thoma ovho muve hu si muvenda ya tshipfi mina yo nonga ina vhurepa nyana nga ngomu nyana so okay track yone arali ndi i wana kha Facebook ndi kha ḓi zumula zwavhuḓi ndo to hangwa iḽa track yo to thoma I think Mark Wood or something kana. Oh yeah, Magod, yeah. I wena kha dziṅwe dzo thoma ngori a ngo tovha na nthihi kha dzo to thoma. We made it. A ngo vhona team ndi khoto mbari ne ndo thoma ngo wana ne I think yo shirwa nga Facebook na mudi wana ne and all those things. I think ndi akwera connecta hone uya phanḓa. So 2013 I think if 12 magumoni kana 13 oda ina visa mixtape achambula zvendi mwafhiyo ingavo 13 kana 12 somewhere there mixtape wo banga nga 2012 nga December I think then ndi tshi mula zwavhuḓi dza dzi 15 dza December ri tshi launcha Bullying Tree Life mixtape yeah ndi afho yavha huna track ye ya tapanyedza venḓa ḽoṱhe ndi ya mufuna ndi afho vhathu vha ḓo kona uri huna Ramzeey huna Ramalata mani ho munna ni mdzhiele nṱha kana ni musedze muṅwe na muṅwe ndi uri tshiṱaratani hoṱhe ndi uri hovo zwenei zwo vha I think zwo itiwa nga mizo nyana murahu ila zwena ri ni tshiṱaratani na soko pfa track ya muthu i khou tambiwa nga vhana nga mini then ha kona u ḓa yanu iḽa ndi ya mufuna I think yanu yo ḓa yo vathuka dzoṱhe u ya nga nṋe zwavhuḓi ndi ya mufuna ya khou dia bad so una iṅwe section hafha kana ri na tshiṅwe slogan ni khou kona u pfa sound yenda ndi khou tamba na khou pfa luimbo ndi khou tamba hafhanoni na ndi khou ni pfa arali na ndi khou zwi pfa ima ndi thome ndi tambe hezwinoni ndi ri so ahuna ndeṅwa ndi gwindi fhedzi marukhu amagonani producer yashi o ritela zwa so okay so mbusenga yo thoma kha he section mbusenga yo thoma kha he section ika ḓivha kha track eniyo nthihi ikori huna tshifhinga tseva avo like after ndi ya mufuna I tshi bva na mina zwoṱhe vhathu ndi khou ṱoḓa pfa uri reaction yanu yo vha i hani kana ini no zwi ṱanganedza hani ni tshi pfa vhathu vha tshi ri okay Ramzeey o dzhia track hei ndi ya mufuna o dzhia track ya ndi ya mufuna kha iṅwe track reaction yanu yo vha yani by that time honestly speaking reaction yanga yo vha i si tovha nga iṅwe nḓila ino koto dina ngori ndi zwithu zwine nda ndi khou zwiḓivha ende ndo to takalela uri khamusi vhathu vha kone u zwi vhona uri zwithu zwo itiswa hani ngori by that time it was a mixtape when I was tshi khou bvisa and honestly ndi ya mufuna yo vha i ṱuṱuwedziwa nga luya luimbo lwa Backstreet Boys ende na riṋe ri tshi lushuma ro vha ri tshi khou lushuma ri tshi khou ita zwezwo
so a zwi ngo vha zwithu zwine zwa vha zwi tshi khou tou vha zwithu zwa u mangadza, ndi zwithu zwine ra ro ḓi zwi lavhelela nahone ra ri songo tou lavhelela uri khamusi vhathu vha nga swikelela hone vha nga zwi vhona nga ḽiṱo ḽine riṋe vha itivhala uri vha ri zwi vhona ngayo, especially nṋe futhi ndi nṋe ane ndo ya nda lusetsha nda dovha nda creator that beat ngori ndo ita iḽa beat futhi nda ita lwo to ndi a mufuna ya ṱuṱuwedziwa nga uluya luimbo if I know now. So a i ngo vhuya ya tovha vho reaction ya tou dinavho kha nṋe kha side yanga. Ngori ndi kha dzumula yo khosa mafhungo manzhi nga maanḓa dana uri hey ndi khakhathi badi mangala uri ndi zwithu zwino khou tou mangadzana, you know. And ndi kale vhathu vha khou ḓi ita dzi cover, ndi kale vhathu vha khou ḓi dzhia dzi nyimbo I mean zwo dovha zwa itiwa phanḓa I think nga prefix a tshi bvisa funanani same thing vhathu vho exactly ngo kona mfesa and somehow zwine zwi mangadza ndi zori like the reactions dzoṱhe dzilani dzo vha dzi tshi khou ḓa over luimbo lwe lwa vha lu kha mixtape, not even an album but like mixtape I'm sure arali ndi correct ndi hafhaḽa fhethu hune muthu ya dzhia beat dziṅwe ya dzhia dziṅwe a ḓi ita dzi remix as long as a vha tshi khou promoter music wawe. So ndi zwithu zwino khou itiwa for promotion, a si zwithu zwino khou pfhi zwi khou ya zwa tou pfhi zwi khou ita tshiṅwe tshithu tsha big, ndi u ḓi promoter uri u kone u vhonala uri na iwe u hone kha musi nga ngomu gaming. Okay, I think it's fine because ndio dzumula na prefix ndi luṅwe lwa luimbo lwe lwa luita uri ave prefix zwino uluya lwa funanani nalo ndi same thing sa zwene ini na zwi ita kha ndi ya mufuna, like I think maybe vhaṅwe vhathu vha khou tea u zwi dzhiela nṱha, not than criticize. I think ndi zwiṅwe zwa the body zwene muthu anga zwi ita. Okay, I think ri khou fast forward nyana siku thiani ḓo nkhumisela murare ni khou pfunga ndi khou isa phanḓa mara no sedza script tshatsho. So I think homo ḓi ḓa track ya Killah Gee manini ya vha khou amba nga dzi copycat na mina zwoṱhe ala mafhungo ani farani na ndo mbudza zwori none una track yo bvaho ya reply do da ri vhudza nga reply la zwavhuḓi the thing ndori you know ni tshi khou thoma u dzhena kha he industry ya music ri tshi khou sedza na tshifhinga Ramzeey o vha muthu ane o vha a muswa nga maanḓa ende no vha muṱuku nda ndi muṱuku ende ndi tshi khou ḓivha muthu ane na nṋevho ndi a halifha nga kona zwivha ndi sa tou pfhesesesa zwavhuḓi nga nḓilavho ine kha musi music wanga ndi khou ṱoḓa uri u tshimbile ngayo zwavhuḓi nga sa zwino. So ndi nga tenda uri ho vha na track heiḽani ine yo bva, otherwise nṋe ndi tshi ita response ndo mu responda Killah Gee, yes that's true ndi zone that was 2013 ndo itela track, yes ndo itela track ndi tshi khou fhindula ndi sa khou fhindula nga nṱhani uri ndo pfa track ya Killah Gee. Phindulo yanga yo vha i tshi khou fhindula yo ḓisendeka kha status tshe Killah Gee a tshi ṅwala kha Facebook. Killah Gee ra ri tshi amba after ndi ya mufuna, there's this other day ya mpfonela a tshi mpfonela a vha tshi khou ḓi nṱalutshedza uri no man ndo pfa track ya so ndi ya vhuḓi he track ndi khou ḓo ri ite remix ri dovholole. Phindulo yanga ya vha yo ri ndi khou ḓivha studio ri nga ya ra shuma, then phindulo yanga ya vha yo ri no man mpheni tshifhinga nyana ngori he track i khou ḓivhesa ntswa lune ndi khou ṱoḓa uri ndi muswa hafhanoni kha heḽi shango ndi khou ḓo uri i thome phaḓalale zwavhuḓi u tonga mukomana wanga a zwi ngo mu fara zwavhuḓi hezwiḽa zwithu. Mukomana wanga a mbo ḓi a ṅwala status kha Facebook a vha tshi khou sumbedza uri huna vhathu vhane vha na dzi talent nga maanḓa arali ndi tshi khou ḓi tou zwi humbula zwavhuḓi huna vhathu vhane vha na dzi talent dzavhuḓi nga maanḓa mara zwino dzi nga fhedzisela dzi siho fhethu nga nṱhani uri vha ya dzhia dzi nyimbo dza seli vha tshi dzi dovholola ari that was not a problem. Ari ndo pfa iṅwe track ya Backstreet Boys yo dovhololiwaho nga Tshivenḓa, hezwo zwa nkwamanyana zwe nda ita zwone ndi zwo uri ndo ya nda responda kha Facebook na nṋe nda ṅwala status nda amba uri arali Killah Gee o xedza nomboro dzanga kha nkwame kha inbox kana ni muṋee arali ni nadzo then uri a nkwame ambe na nṋe mafhungo. Then he called me, apologize and all that. Unfortunately ndo ṅwala ndo mbo ḓi gidima nda ṅwala track mara then a founa ra apologize ra vha sharp sa murahu na mukomana nda vha uri ndo no ṅwala track zwo iteaho kha heiḽa track thingo i release ndo i ṅwala nga nṋe muṋe ndi tshi khou ṅwalavho sa muthu ane kha musi nga hetsho tshifhinga o kwamea nga statement ngori
as for me nda ndi tshi respecta mukomana and ndi songo lavhelela uri khamusi mukomana anga kwamea nga zwithu zwo raloho kha vhatukana vho no khou takuwa so ya to lika ila track ya mbo ḓi to lika nṋe ndi vho sokou tou mangala ndi tshi vho tou ipfha nṋe ndo sokou tou ita mara nda ndi songo ḓivhudza uri ndi ḓo i release ndi vho sokou tou mangala ndi tshi vho sokou tou ipfha thi ḓivhi ndi khou ḓi shuma na vhathu studio mara thi ḓivhi uri hani mara then yo ḓa ya like I wouldn't release such. Okay, mara ndi nyene wana access kha studio chao na Ramzeey. Asi opo nyinga chita tshifhinga. Because obviously ya kha PC ya so ndi na vhathu vhanzhi nga maanḓa ndi singa si kona to humbula kana to sumba minwe. Musunga minwe kana vhathu nga minwe uri ndi nnyi ndi nga si kona to ḓivha. Okay, mara besides ubelo zwiḓivha before usathu lika like not the recorder so luimbo hobo chiva hobo na vhaṅwe vhathu like sa dzikhonani dzaṋu vha no luḓivha vhane vha vho no lupfa in house kana hoba wini noṱhe nne ya luḓivha vha hone vhane vho no ḓi lupfa ngori otherwise you know ri tshi khou thoma music hu vha khou takadza nga maanḓa and thina riṋe vhaṋe ri vha zwavhuḓi ndi tshi nga zwi amba ndi nga amba uri ri vha ri tshi khou exercise nyana musically no tamba nyana nga maipfi no ḓi traina nyana uri zwithu zwi nga vhisa hani ri tshi ya phanḓa ndi zwone so hana vhathu vhane vha tshi luḓivha and then ri tshi ḓi lutamba you know a thi to rap nṋe zwavhuḓi I do rap but mara ndi vha ndi songo focusa kha rap so ri tshi khou ḓi tamba hanefho ri khou tamba nga maipfi ri khou thetshelesa na vhashumisani vhanga na vhathu vha dashuma nawe people were like no it's nice it's such a good song vhaṅwe vha tshi khou ḓi amba uri no release that and all that no thi khou ḓo ḓi release you know Okay, no. Zo para. Okay, ndina ngombusa mara matoneri. Ridetsani. Okay, cool. Songo wangu zori hey no nimbekanya mshumo yo lambedziwa nga vha affordable technologies varengisa data na dziṅwe equipment nji dza IT kana dza dzi networking na mini ndi ḓo ni sumbedza flyer ya hone zwe zviri kudisa phanḓa so ndi nga dzisombula zori Ramzeey Records yo vha ina artist nji badi asikori 2013 maybe 14 nyana 14 nayo achatomba zori so gumaga but yana artist nji nga maanḓa ndi vhathu vhanzhi vhane nga vhamba vho imbe I think vo hurricane avo vhathu vhanzhi nga maanḓa ila ni avona zwino ri khou tou bvumbudza nga affordable technologies ombo ḓi tevhela data ngo ṱavhanya ndi a vhona u ḓo vha gidimela data okay so ri tshiroendela Ramzeey Ramalata amsho kuvhuya zwa zwino ndo mukwama uri ungelani so acha kha ḓi vhuya ngorali ri nga vha ri tshi khou sola fhano ni nga tshashu ngele ni khou vhuya na zwi vhona vho ri dzi views dzo imisani nga hafha na ini hey ni a vhona Ramalata ni mtshene Ramalata to ngari vhatevheli vhani ini mphindule no ri dzi views ni ngo dzi vhonana views ndiko dzivona 170 something mara reactani vhathu vhoṱhe vha 170 something vha nga to share zwino ri vhathu vhoṱhe vha 170 hu nga itea mini kha vhathu vhoṱhe vha 170 something na share ti hedzi mbudziso dza emergency hedzi dzi tovha dza emergency ndo to dzi ṅwala zwino ngo ṱavhanya nga namdzane dza emergency ndi ḓo dzi vhudzisa just to ri vheni pfha uri gwindi ḽi hone so na share note zwino na dzi reaction dza tendometsa u like u posa vhulavu mbudziso dzoṱhe dzi khou fhinduliwa ya Mosby ndo i vhona ya dzi RDE ya vho Metro nayo ndo i vhona ya uri why album kha iTunes dzoṱhe ri dzi vhona so ndo dzi ṅwala fhasi nnzhi dza hone na dza emergency so na share na reactor nga zwilavu nga mini zwithu zwavho zwi ḓo dzudzanya ngo ralo
I think Ramzeey yo vhuya zwa zwino khou ri nambe ri se phanḓa ngo ralo ri ḓo itisa so. It's Fan Rap Late Night Show. Bana zero wa fara na hela out ya chilamba. Okay, Robert Dubuya. So niko mfana Ramzeey. Yeah, ndiko zero. Okay, yeah. So ndandika yeah, udo kunipha. Tiani tongari ndodorani panga futhi ndobe nipfa tongari ari ngopfa. So ari ambe nga group ile yabathu bena bani nabo isithinga ndandika diribisa nga group ri ndi bathu bane nova like zo dano ri nibe nabo bathu ndo mention bathu banjinyana tamisi babili bararu mara ngadzumela zori oba group ya bathu banjinga manda like zo dano ri nito forma kana u choose bebo bathu back then kana cheta chipinga nga isla chipinga ndo wanana na abala bathu nga nthani uri rova ri tshibva fhethu thi zwavhuḓi na sedza ila group ya yo thoma isa topfi dabulara a group ya itshipfi MK Heroes zwine zwa vha MK yo imela makonde so ndi vhatukana vhane ro aluwa zwavhuḓi hanefho ri vhathu vhane ri a ḓivhana so ra ṱangana ra ḓa na heyo idea yori how about uri ri thome team ine yanga kona vha ita music wa so une wavha u tshi kho u wa vhaswa ngori nga hetshiḽa tshifhinga makonde ho vha hu sina vhaswa vhona khou ita music hoyu so ra ṱangana then ra kona u thoma u takusa heyo group yayo to base yo fomiwa nga vhathu vha makonde nga nne na vhatukana vha makonde those guys muṅwe na muṅwe ane o vha hone hanefhaḽa khayo so ndi group ine ro i thomisa zwezwiḽa u swikela u tshi ḓa a thoma dabulara yo bvaho kha ine la group. Okay, then go to the phanḓa hanefho ri then dabulara yambo ḓi ḓa ya thoma nga nḓila ḓe so marai zwi vha hani kha vhathu maybe ndi khou vhudzisa ini but maybe asi ni yone a khou tea u fhindula mara maybe ni nga mphirisela yone heyo mbudziso zwi vha hani let's say no thoma mark no ri mini mark mini heroes mark MK Heroes kana zwiṅwe na zwiṅwe mark Heroes MK Heroes yeah MK Heroes yeah then yambo ḓi tshintsha fi Ramzeey Records ine Ramzeey Records ina Ramzeey ane Ramzeey ndi artist na so zwi vha hani kha edzo dziṅwe dzi artist don't zori maybe vhone vhane vha fila nga nḓila ḓe kana ndi ngori ini ni star nga tshetsho tshifhinga kana hovho ini star so vha tea u pfesesa zori ahuna hune ra nga ya hone otherwise so ri khou tea u dzhena Ramzeey Records ri nga si sale kha MK Heroes zwo iteaho ndi zwezwo zwori yo vha MK Heroes mara then havha uri nne ndo vha kha heyo MK Heroes ndo vha artist ine yo vha na muloro uri ndi khou ṱoḓa uri ndi vhe na ndi ite record label ngori heiḽa ya tshi tou vha group more like a band you know it's to vha zwino nda wana uri a ri na record label and nda kona uri na nṋe vho nda kona uri nga hetsho tshifhinga nda vha na mashudu uri ndi khou kona u swikelela hune nda nga kona uri ndi ite studio zwavhuḓi vhuḓi then ndi tshi ita studio ndi hafho he ra dzula fhasi nda decide uri no studio hetshinoni ri nga kona uri na MK Heroes i vhe i khou rekhoda hanefha ra swikelela hune roṱhe ro ḓa ra pfhana ra mbo ḓi ri no ndi khwine uri nambe i tou vha more like a record label ri vhe dzi artist dzine muṅwe na muṅwe u hone hanefho ndi ri record hanefho kha Ramzeey Records and all and yo uri ndi tshiimiswa ndi company ine ndo vha na heyo idea yori ndi khou ḓo ri hu vhe na record label ine muṅwe na muṅwe a nga kona uri a rekhode khayo especially ngori ra ri sina fhethu hune ra tou recorda hone zwavhuḓi vhuḓi then I came up with that idea okay I think zwo bvela khagala vha nga si ndani khou tou zama mulo ri reaction i nga vha hani mara arali i nkombo ri ndi vision yaṋu kana ndi muloro waṋu ri yanga ine ro dzula fhasi roṱhe ra mbo ḓi wana uri ndi yone nḓila ine kha thimu kha muṅwe na muṅwe ro fhedzisela ri tshi khou pfhana zwezwo okay I think so Tien nṋe nga hafhanoni kha sia ḽanga ndi khou pfha ni tshe no fara sharp nṋe ndi khou dzi comment mandi kha dzi comment Ramzeey matter dzhena kha dzi comment nga fha ri vhona uri dzi comment dzi ri mini ri sathu yakule vha sathu ri ri khou vha sia nga nṱha okay mbudziso ya thoma iri dzhenele kha dzi comment okay dzhena khadzo
dana yo thoma yo thoma iri why muraga album isiyo ka iTunes. Oh, ndi mbuzo yo thoma ndi. Yeah, ningapindula karipindula dari kutoisa panda. Okay, muraga album I work iTunes and then the apology yazo itiswa nga nthani uri ro thoma ra ri tshi Genesis hedzi dzine dza vha hone dza zwino ngori muraga album ro ri tshi khou vhona uri samusi yo bva kale ndi ine yanga vha yo no rengisesa zwavhuḓi vhuḓi uya nga zwe ra vha ro no sedza zwone mara otherwise ra zwi vhona zwori ndi asiyane wo thoma muthu no khou vhudzisa huna vhathu vanzhi vhane vha khou ḓivhisa zwa zwori khou ḓivha na vhathu vanzhi vhane a vha thu tovha nayo ende zwa zwino ri kha process ya hone yori inambe ive i tshi khou wanala ndi zwithu zwine ro no zwi pfesa lunzhi ende vha ḓo ri farela afho vhathu ri kha lelo ingaba hone anytime soon ukazwi. Okay, so imwe mbuso ine ina gwindi nga ngomu unengwe section nayo if ndi ya gwindi ri kho bya khayo iri huko pfalo una mabebe ori metro tsitswa goloinini why metro tsitswa goloinini asine utsanga bangeno the MC ndinyo no gore no ndikakira ndinyi ko on ko yo oitson yo comment the post up. Okay, bingano iko ambo nga metro asiyo sorry later isiyo igay na mbuzi heba nabash ila mbuzeke guy mara ndishondo ibone mbuse ikwambori why metro otsitswa you don't care mandando inotapasi na tenda msende aripindo ya metro wangu tsitsiwa goloi oitiani ngotonga ndosifana ka track izwi nane ati zdi mara ndosifana ka track somewhere metro wangu tsitsiwa goloini ndi auna muthu otsitsaho muṅwe goloi zwavhuḓi vhuḓi so zwine zwa vha hone zwori nṋe ndi mangala badi ndi khou phambudzo yo ralo I'm sorry the metro was zwa rango auna muthu otsitsiwa goloini so ndi hapana nṋe ndi tshi mangala zwine zwa vha hone ndi zwa metro ene muṋe ovha a tshi khou to tshintsha goloi so otsitsiwa goloini ovha na vhathu vhane vho balelwa u pfesesa uri o itea mini metro oto tsa ene muṋe a vha tshi khou dzhena kha iṅwe goloi ye ravha kha event ye ravha ri tshi khayo. Okay, kezo no viva unga ḓo tovha vha na vhathu vhane vho sala vha vho sokoto zwi vhona nga nḓila yavho thini ya zwi vhona zwa itea zwi to na arenda ndione arenda ndione ndako ḓo ri ha metro vho mtsitsa ana chance ri thome ri wana nyana zwo nyanyula vhathu. Okay, I think we go part lewe mbudziso hafhanoni iko bva kha Mosby uri tiene na ngele ni vhudzise Ramzeey uri why obva kha RDE ndako ṱoḓa ivhuisa later ndano inwala mara a una thaidzo namba ni ifhindule ndano inwala fasi mara ari namba ri ifhindule ndipyo zero so mbuso ikori mbuso ikori iko bva kha Mosby iri why no bva kha Mosby recall kha RDE so Rita D Entertainment ndako ḓo ivhuisa later nemarai maybe mbuso dza Facebook ri ḓo dzi vhona later thome ri tevhele structure mara ari soko namba ri fhindule yoyo nga ubva kha RDE Entertainment ndi tshi nga thoma ngo khakhulusa hafha uri RDE zwavhuḓi vhuḓi na double R dza dzo partnerana so rovha ri tshi tovha vhathu vho no khou shumisana u ḓi tovha no uri zwine zwa itea ndi zwa uri Ramzeey ndi artist Ramzeey ndi CEO ya double R futhi so hovha hu songo sainiwa Ramzeey under RDE so hovha ho ṱangana RDE na double R so zwine zwo itea ndi zwa uri ro swika ra dzula nne nda decide uri no ndi khou ṱoḓa uri ndi thome ndi vhe ndi tshi khou phusha tshiimiswa zwino ndi vhe ndi khou phusha double R zwavhuḓi vhuḓi so ndi side ra tendelana hezwo zwithu a ngo vha vhona zwiṅwevho so it's not like Ramzeey over a fhasi ya RDE point of correction yes okay yes. I think ziko pfala ya Facebook utonga ri da ri chero ili chanyana ngori vambo ḓi yesa phanḓa ende vhathu vha ḓo bala no wana story zwavhuḓi zwo ri tshi khou bva gai tsha gai okay kare umela murahu nyana so mara okay
ya vhusani ri ri tshe ri tshi khou humela murahu nyana ri tshi khou humela murahu nyana ngori na ntshe ni kha ḓi ri vhudza nga uri double R ya ḓa hani havha na vhathu vhe vha vha hone and then formation ya double R zwavhuḓi vhuḓi sa zwezwi double R i tshi khou ndi nga ri mini u bvelela no u ḓivhiwa nga vhathu hovha hu na ini na Crazy Frazer. I think these two artists vha vhone vhathu vhane like kha double R ndi vhone vhathu vhane ya vha vha khou ḓivhesiwa vhone u fhira all these other okay tiene tshimwe tshithu dzani sikho pfala mara mandi vhuse mbudziso okay maybe okay mandi vhuse mbudziso I'm sure ndikho ḓa zwo ri khou zama mbori mini so mbuso ndi uri ri komela ninge muraho ro ritha zwa Facebook ngange so mbuso ndi uri muraho hangeni Ramzeey Records hovesa na Ramzeey na Crazy Frazer havo chitonga itova pair ya serious kana perfect pair ine idzula nduri rito zuri ara luna luimbo lwa Ramzeey kutovona na Frazer ngeni ndila kana lwa Ramzeey Records na Frazer obviously nabo bamwe roba bone muraho nyana mara I think kuna chinga cheva dropiwa zikudia like zaitiswa nga mini uri va dropiwe chikhala ni vala vamwe ndikithena imwe follow up question after ni chipindulezo zwine zwa vhone ndi zwa uri zwine vhathu vha khou tea u ḓivha zwone ndi zwa uri double R out dropiwe muthu double R out vha na muthu ono dropiwaho zwine zwa vha ndi zwa uri muṅwe na muṅwe u to decide ene muṋe zwine a vha tshi khou ḓo ita zwone double R ndi thimu ine muṅwe na muṅwe wa kona u vha a na maanḓa o ita tshiṅwe na tshiṅwe so vhunzhi ha vhathu vhane vho ṱuwa vhoṱhe vha tshi khou ṱoḓa u thoma u to vha solo nga nṱhani ha uri khamusi u tshi zwi sedza ndi zwa uri naho zwi siho kha ndango ya muthu na sedzesa zero ni nga wana wana uri khamusi kha double R tshifhinga tshinzhi ha tshi vha hu tshi khou sokou tou vha na uri vhatevheli not Ramzeey vhatevheli vha mbo ḓi vha vha tshi khou sokou tou uri Ramzeey na nṋe nda swikelela he nda vha ndi tshi khou zwi vhona zwa uri no man my guys a vha khou recogniziwa ende na vhone vhane vha tshi khou vho vha kha position ine vha khou ḓa recognition vho sa dzi solo and then vhoṱhe vho ḓa vha mbudza vhane vho vha kha double R vhane a vha tsheo and I was like no that's fine nṋe nda tendelana nazwo uri I know ni vha nga phusha lune ri nga navho futhi ri khou ḓi shuma roṱhe vhathu vhoṱhe vhane a vhaho vho no khou ḓi rekhoda vhane a vha tsha rekhoda vho vele ri nga si tsha kona u rekhoda so a hu na muthu o dropiwaho zombe ndi vhane vho to realize vhazonzori okay na nṋe ri khou ṱoḓa that recognition even if recognition ine na nṋe yo vha isiyo ndangoni yanga ngori nṋe ola zwe nda vha ndi tshi kona u thusa ngazwo nda tshi kona u thusa ngori studio tshi vhe hone arali u tshi khou pfi ndi dzi feature ndi imbe na muthu muṅwe na muṅwe equally nga nḓila ine muṅwe na muṅwe a khou ḓi imba ngayo so zwi tshiya vhathuni vhathu vhone vhane vha ḓi decided so I had no power kha uri khamusi ndi vhe ndi tshi khou pfa ndi tshi sokoto pfa u tshi pfi Ramzeey but then nda pfesesa fact yori vhaṅwe zwi nga vha zwi tshi swika hune vha vha tshi khou pfa uri vha ya ṱoḓa vhona recognition yavho sa dzi solo artist nda zwi pfesesa ezwo zwithu then zwa kona u vha nga nḓila okay athome ri test mic wa Tien ri pfa zori u khou shuba na Tien so ne komfa na Ramzeey zwino ni komfa tonga ri na zwino antupfala Tien Tiene okay una thaidzo so zwino hu tshi swika tshifhinga tshe na vha zwino no ndo sala zwino na Crazy Frazer kezla track like mona moto zero ke ndi perfect combination zwino ya Ramzeey na Crazy Frazer no then abvisa nyimbo nji nga manda ni note ngokona mfeza so ezo zwa zwisiyo ka Crazy Frazer na ene muṋe like oba ha sina point ine ya pfa uri ari hai na nṋe ndi khou ṱoḓa nga havhaḽa vhaṅwe vhane vho decide u move on kana vha ya vha thoma zwavho ngeni nḓila ndi siko pfa nga zwa zwi siyo kana ndi ngo shavha mphindulela ari ngo shavha mphindulela nazwo ri nga fhira ndi nga si to mphindulela mara zwone ndi zwine nda vhona zwone zwa zwi siho vho kha yevho thingo zwi vhonavho nṋe vho nga maḓa thingo kona zwi vhona mara the rest zwi nga kona u ambiwa nga ene muṋe uri khamsi zwi nga vha zwo swike zwa vha hone na khamsi a si zwi bviselevho kha nṋe mara nṋe on my side a thingo kona zwi vhona okay zwino na break up nga nḓila ḓe ngori zwino Crazy Frazer onoyo ene a zwi ngo vha hone khaye kana kha maṱano a zwi ngo vhonala zwino ha tsheo kha ri ara ndi tshifhio tshi itisaho kana ndi tshifhio u ya nga ini
ri singo to vhusene mune crazy freeze ndi chifhio chicheto ri crazy freeze zwino since vamwe va voto ni vhudza murahu okay nena neri kutoda recognition mare ri ya photo nga ri ko ovesana murunzi wanu ne uko ri kwanya so crazy freeze ene uchi dena pambana hoitiani crazy freeze ari ngo tozgaira to pambana ya ndiko uri obvakara ara zvikufande muri uri osika ya khamsi zvingabuya kene mbuzi ena anobuza yone yore oba achiko oda atodori it's fine ri do diva ri chiko shuma mara ri si cha shuma vo sa muthu ano kho diva apa si ara and ivele zwavha nga iyo nḓila zwi amba uri khamsi ndi tshi sedza zwi ngavha zwo vha zwi zwezwo mara hango nṱalutshedza nga nḓila vho yori khamsi u kho to ṱoḓa recognition and all that o ḓi tovha mafhungo ane ori nṋe nda ndi tshi khou kona u vha ndi tshi khou shuma na vhathu vhanzhi zwavhuḓi hezwo zwithu zwo vha zwi tshi khou kona u vha zwo thoma zwavhuḓi uri a thoma u vha a tshi khou ṱoḓa uri a shume a yeṱhe nga murahu musi nṋe na nṋe ndi tshi vho vha ndi tshi vho shumesa na vhathu vhanzhi ngori ho swika tshifhinga tshine double R ya khou shuma ndo zwi amba murahu nyana hafha i tshi khou shumisa na RDE so most of the time Frazer o vha a tshi ḓivha a khou shuma huṅwe so o kona uri ambo ḓi ṱoḓa uri no it's fine uri ane a vhe a tshi khou shuma saidini iṅwe then zwa vha nga heyo nḓila mara hu uri ri khou ḓi shuma futhi still a hu ngo tou vha uri o tou vha na u fhambanavho nga iṅwe nḓila okay ar fast forward uri na zwino ani khou mpfa na Ramzeey na zwino ani khou mpfa khona mbudziso mbudziso kheyo Ramzeey tiene tonga na zwino tupfala tshi ḓi uri why mbudziso kheyo ri khou to fast forward hafha zwino asine ndi ka Facebook oyo kabudzura sibeleni ndo ndi sofa lito vanore lo to hula lo to donga mbele so afala vitu that's why obona mtu ava koda ndiko ḓo to startshedza zwa uri asiyene wo thoma ono kombudzisa mbudziso that's why yo isongo to vha kana some sort of raro dzula ri vararu uri ita makhadzi na nne so ndi sofani afala vitu zwino ra ḓivha ri tshi khou foda ngori ro vha ri tshi khou to foda zwavhuḓi asi mbeteni it's not like hovha Ramzeey na makhadzi vha mbeteni that's why hovha na muthu we vha khou foda a distance nyana ndi ri tadi so ra ro to dzula ri vararu hanefha no mbusevero ene mune mona mwa o di posta vo chawe cha vha khou posta chone so ndi sofani asi mbeteni man okay, I think shout out to Virus. Zwino Ramzeey khomfa pfe arenda saita hala a thinga ḓo pfala na zwino ntufala matshete Virus nani hai okay ya bajena ndi Ramzeey okay yeah tonga ringaitsa so mara okay arise phandanyana futhi so une mbuso ende vhonapo nṱha kanzhi arali ione tsini kha nṋe ndi mbo ḓipanga kha screen mara dzi angalangaledza mbuso ngori ndi khou shumisa iṅwe system so hela mbuso ya khou vhudzisa nga uri ndo vhona dzina ḽa 30 mrep ya vha khou vhudzisa uri hu itiani uri ni shume na 30 mrep yo to ḓa iro nga ineyo nḓila yo to ri hu itiani uri ni shume na 30 mrep yeah 30 mrep ndi muṅwe wa mrepa ane u talented nga maanḓa ndi amufuna nga maanḓa ola mtukana sa murathu wanga so ndo kona u shuma naye nga murahu musi o ntsumbedza dzangalelo ḽori u khou ṱoḓa u dzhena kha zwa muzika and ndi muthu ane a ti to vhesa vhona mbilu yo sa ṱoḓa u thusa zwa nkwama ndi tshi khou vhona nga nḓila ine a vha na ḓora ḽa u ṱoḓa u shuma ngayo so nda shuma naye that's why ndo kona u shuma naye track dzo vhalaho zwo rala even though a songo tovha a fhasi a double R so ndi muthu ane ndo vhona hanga yawe yo ṱoḓa u shuma so nda wana uri ndi muthu ane ndi nga shela tshanḓa khori a vhe zwine anga vha a zwone zwino so ndo muthusa ndi muthu ane una potential nga maanḓa la mtukana o ite hezwo zwithu ndo vha ndi tshi khou ndi mabutsuni a muthu a vha a tshi khou ṱoḓa u thusa a brother from another mother
Okay. Dzimwe dzicomment arikadzivali adzingoliva kaRamzeey, so ndo dziskipa. Arivone hii alafu idosvika iri. Okay, hai asimbudziso ndi comment. Anyway, rendani mupandi avakori shout out to murumiwa. Ndizvone. Okay, so ari the kaimwe mbudziso okay. Since inova nikotarisedzwa uri ni muthu ene ni a ṱoḓa u thusa kana no fori dzangalelo le lava kana le 30 mrepa ava khou ḽi sumbedza lovha ḽo khwaṱha kana ḽo dzingindela. Arali ndiko zama u zwi vhea kha balance kana uri ndi zwi fast forward nyana arali muthu zwino khoyo then ndi siko topola commenting wene ndi wone dzina ḽa muthu ya Killah asikori muthu onopfi chipuwa makumbani khe ndo sikona muthu onopfi chipuwa makumbani. Let's say muthu onopfi chipuwa makumbani uri u khou ṱoḓa kana oni senda project ngokona mfesa mara ini navori ani khou pfuri ni na dzangalelo khayo heyo project ngokona mfesa ili ale 30 mrepa le sumbedza khaini ina for ani na dzangalelo kha heyo project ye muthu asenda ni dilani na suzo so. Arali o senda project ine nda nga athi to believe kha uri zwavhuḓi athi to believe kha uri ndi nga swika hone nda tovha ndi sina dzangalelo na project. Ndi nga to vha na challenge yori khamusi nga tshifhinga tshetsho tshine project ya khou ḓa ngatsho athi khou kona u vha na u kona u shuma khayo, so ndi ya i vhea nda ḓi muṱalutshedza uri ndi ḓo i shuma lune zwi amba uri hu vha u khou tea u dzhenelela patience nga ngomu vhukati ha vhathu vhavhili, zwine tshiṅwe tshifhinga zwi a konḓa kha vhathu ngori zwi a itea na nṋe muṋe nda vha ndi siho nga hetsho tshifhinga ndi siho kha tshiimo tshine nda khou pfha uri hei project ndi nga kona u i shuma nga nḓila ine nda khou ṱoḓa u i shuma ngayo ngori it's not just a matter of ndo i shuma track, ri tea u vha ri tshi khou ita track ine na ine i nga nḓila ine na muṋe wayo khou ḓa ngayo na nṋe futhi ndi khou ṱoḓa ngayo na vhathu futhi vha ḓo kona uri vha swikelele hune vha ḓo wana uri vho fushea nga track. And a i tea u dovha ya bvisa Ramzeey kha mulenzhe une ene muṋe a vha uri u shuma ngawo kana u tshimbila ngawo zwi tshiya kha dzi project dzine a shuma ngadzo ngori I hope uri muṅwe na muṅwe u na nḓila na goal ya uri u a ṱoḓa uri a shumise hani kha zwithu zwawe. Okay, so Ramzeey ndi khou tombela nga zwanḓa zwivhili uri ni pfhe tiene khombela uri ri thome rini bvise nyana maybe tiene ndo mu pfhe zwi tshi vho tou vhuya thi ḓivhi uri just uri mani ri thome ri ite sorry maybe tiene ndo mu pfhe zwi tshi vho tou vhuya tiene ri khou tea uri u khou tea u pfhala naye mavhana vhashu ngori zwi ḓo bora badi hezwi zwithu. Tien, vhathu at least ndavha koni ipfa mani. Vhathu vha khou mpfa ndangeni ende vha khou nṱoḓa murahu showni vha ri Tien bring back Tien hashtag no actually arali u tshi funa hashtag ene ku trenda zwa zwino ndi hashtag bring back Tien. Ndi khou vhona mbudziso nnzhi nyana fhaḽa dzi khou bva kha AJ Killah u tou uri mbudziso dzawe dzi mbo ḓi gonyiselwa nṱha. Uri mini AJ? Ndi khou i vhona ni nga kona u i vhala nṋe maṱo anga abe ndi zwitutulwa mani kana ndi i vhale afho kana i nga nge thi khou ḓivha nṋe maṱo anga ndi zwitutulwa. AJ nda nga i ḓisa khe tshiṅwe tshikirini ṱhaṅwe ndi i vhona ne. Okay. Question, do you feel like you can sustain a career no i ṱuwisa? Ni khou i vhala afho ini nṋe ndi tshi khou i vhala henefha mara ḓari ari nda nga scrolla nṱha nyana hafhanoni ni ḓi i wana na ngori nenefho tonga a i ngo fhelela ndi khou i vhona ndi khou i vhona. Okay, ahuna thaidzo. Okay, cool. So ari namba ri dzhene kha luimbo Ramzeey a tshi vhuya
maybe udo vhuya a wana ri khou tamba luimbo a ri tambe holu noni zwavhuḓi vhuḓi lo vhuya lwa ḓa lwa ita khakhathi nga maanḓa lo vhuya lwa ḓa lwa ita khakhathi nga maanḓa kha nḓowetshumo ya muzika waḽa tshikamuraho nga ngeni. Favorite yanga Nichikoshua chikobuya chitamura Nichikovuya chipindua chisakoshuma vavengapivo Zvino vasokodha veofuna nendoita so mara zvavovo vasokodha veofuna nendopa so izvo zvavovo zvinoitwa ngani nyamba vofuna ati vatopi ngauri vavonesa zvovifao vofuna nati vatoti vavonesa zvindasite izvi zvavo avazvisedze avazviambi avazvitamikani Simutangavasmeatama sina chachu sina mutu aneangamba ndachiri mutu angalasmeatama marandopojamba vofuna vengave chilabuswa. What for? Man, I eat what I want when I want to. What for? Me don't owe you nothing, just leave me alone, yo. What for? Cause it's my life, yeah. You want me to say it again and again? Or you want me to say it again and again? But to all I see, you're missing cut off. I don't know if you daddy or phone, I know it just saw it, you will not too. I need the chingan. Nenda sweet and nenda sets and no one has some fun. Please see we move to. You have your own life. You can do what you want me to do. Simo sika mutu, kaya sika mutu. Onango tifanisa, aria fani na mutu. We mutu no fachamba, na zine kana times. Petzare chisamba anga diva pari kala pari wofuna kau anga mazi papi wo ene sino baba uliwi chitu kawofuna maro ngasi kore na wofuna gamba wofuna ati bato ya ndando nitambela Ramzeey achiri vohofuna. Hey, yeah man. Dombu zanga track
yaiko yagaye track eneni kanji ndiaona ka Facebook wange uching'ola fi tamsi mutong'ola status yafi hechi status chisuke kamune wacho olwimbo losvika kamune walo na Ramzeey ndilofio vohofuna vohofuna I'm sure dava losvika kavo hofuna vafio neni losvika ngori nane chimwe chifhinga ndiyasvikaona ndava hofuna. I think mwana mumwe wava nacho icho chipida mara ndizoni hai ndizoni tiene arangwanedza mbudzeni zvinone nekomfa zvina na Ramzeey tiene namusitonotonga razi kuchimbira tambo dzastudio ngafazi kuchimbira mara ridozviita so zvino tiene achiuya udotori apfara okay nangwamba zvone chipida chasoi kanji mumwe na mumwe wava nacho chavoatani Frazer okay ndikobuya fara zvino ndikopfara zvino zvazvino ndikonipa okay stop okay mate ndiedzise tiene rivone zvori tiene zvazvino udopfara na karipfe tiene sure ndanikomfa zvino mzi Ramzeey hai zobhara tiene zobhara okay ari sepanda tiene akowanala okay aona tedzo Ramzeey unobasa kwatotompindura zvavudi yazvizvo zvavudi Ramzeey utovasi kwatotopindura ukopfa ukotoignora mara aona tedzo hai udova mitini udova mitini yodhanga imwe ndira so ari dombudza relationship yanu na lab map ndi relationship yani lab map ndi muthu ane ndiyashuma naye ndiyashuma naye nga chifhinga chinanene mune ava chikodoshuma oyadashuma apa nono ndashuma one so ri vathu vaso riyashuma washuma asaidini nane ndashuma ndisaidini so arali ri chikotodo ri koshuma kana ri koshuma collaboration nane ara ndichikomutoda ka project yanga wadajena so asimthono kodwa fi ri ngari arishumi so we work anytime is tea time. Okay I think it's good far because ara ndikozizumbula let me pinene ukuwona kuti bene no like treke zotoma sorry na ene obahone like kingwe I think asitonga auto recorda nyana zvichonga ndika voice note nyana kezvi track yawo ndondo yangwa dzina no the visa ndikombula ndimwe ya treke zotoma ngange ngavo 2012 ndikombula okay tiene uri lofedzisera tiene ajene lofedzisera tiene kana tonga na mabuto una buto la dzimbu avetu zvavudi ndikori ndichivala na dzicomment dziri ndiyanga yoratawo rurare zvavudi nne Ramzeey ndikomupfa ende ndikopfa chimwe na chimwe ene ndiyene asapfi nne ende navo vathu vakopfa zvambori ya Ramzeey ndiyone yoratawo rurare okay ndikonamba ndapanga nadzila dzibhele dzanga zvino zviamba zvori show ikotomofisa zvino dzibhele adzitojena dzijeniseni dzibhele okay ari nambere dzijene kadhumbudziso dza Facebook arivone ndovona dzimwe mbudzisonyana pala ufi 0 ndi zvichele zva mini zva lab map vana ndi DJ Taki ndi zvichele na vana na lab map ndi Brian ndiwopuluwa mana DJ Taki auna zvichele nenda kotobudzisa uri haitiani ka lab map arivone ngombudziso saizi ndichikobudzisa nga lab map nandikotoda nodiva nanga hatsiremeg uri haitiani katsiremeg vora magarera okay this is the thing auna ndoziyambanyana elia panoni uri autova
ahuna muthu ane yo vha na decision yo bvaho kha davulara uri ave a siho kana kha davulara nga tshiṅwe tsha zwifhinga. So muṅwe na muṅwe davulara ndi free feme zwavhuḓi vhuḓi, so muṅwe na muṅwe u decide zwine zwa ḓo shuma, and then everyone o kona uri tsire o vha o ḓa a to ene muṋe a decide uri no u khou dzhia break nyana kha music wone uṋe. Yeah. So do mbudza hafhanoni Ramzeey, izwi hu tshi swikelela uri hu vhe na like sa zwo zwine na khou ambisa zwone uri artist nnzhi kana vhathu vhanzhi vha tshi khou shuma kha double R vhoṱhe vha kona u ḓa vha tshi khou ṱuwa muthihi nga muthihi, ini a u swiki hune na dzula fhasi na ḓivhudzisa uri a fhethu ṱhaṅwe problem i gai, ndi nṋe ndi mini, even though now the reasons dzavho dzi tshi khou ḓa dzo fhambanana nyana, mara ndi tshi khou ḓi zwi vhona zwa uri okay ndi na 30 mrepa u ṱuwa, ndi na crazy Frazer u ṱuwa, ndi na Tsiremege u vha tori u khou tou dzhia break nahone kha music zwi khou tou mutshuwisa, ndi ngo ṅwana. So tshiṅwe tshifhinga ni a ri no dzula na humbulo uri okay sharp problem i nga ḓivha i gai fhethu hu nṋe kana ndi zwone ndi mini zwine na nṋe ndo zwi sedza, zwine ndo realize zwone ndi zwezwo zwa uri ndo vhona uri vhunzhi ha vhathu almost everyone we vha tshi khou ṱuwa ndi muthu muṅwe na muṅwe ane o to ḓa, so ndo sokou tou pfhesesa uri khamusi they need something to bind them, so ndo zwi menshana nyana uri arali ndi free fame, so muṅwe na muṅwe u vha a tshi khou ḓa, it's more like a non-profit organization. Nṋe ndi vha ndi tshi khou shuma as an artist, muṅwe na muṅwe ane avha a kha RR u tea u vha a tshi khou ḓiphusha, but at the end of the day u ḓo recorder arali a tshi khou ḓa collaboration with Ramzeey u ḓo shuma ngori ahuna contracts, ndi vha ndi si boso, hu vha hu si no pfhi kana hu na management or some sort of that things. So zwine zwa vha zwi yone ndi zwezwo uri ndo swika he nda dzula na nṋe muṋe nga tshiṅwe tsha tshifhinga murahu, then nda sedza nda wana uri comes these people want me to sign them, and that was not my goal yanga ndi tshi ita double RS uri ndi khou ḓo signa any artist, but whoever want to work with me arali ri tshi khou shuma ri khou shuma. So i different nga maanḓa, a thi tu tou vhona hu na tshiimiswa tshine tsho tou ima nga iyo nḓila. So zwa zwi hezwo ho vha hu si na muthu ano khou pfhi u khou holela muṅwe, a thi fari tshelede ya muthu, muṅwe na muṅwe arali na event yawe u khou ṱuwa a hu na ripoto, you know, thi ḓivhi zwa uri nga kona u vhona picture ya zwine nda khou amba zwone. Nṋe ndo dzula studio nda producer and nda ita everything, arali u tshi khou pfhi u khou ṱoḓea uri record free u khou rekodiwa, u tshi khou releasiwa, ndi tshi khou featureiwa ndi khou featureiwa and all, muṅwe na muṅwe u khou shumisa zwine avha nazwo. So you know tshiṅwe tshifhinga na nṋe muṋe kha muzika dziṅwe dza dzi performances dzanga dza personal sa Ramzeey, I also help some other dudes, I also help people if I can, only if I can, ra vha ri tshi khou pusha ri tshi khou ya phanḓa. Aim ya yo uri music u vhe hone nga vhuḓalo, dzi artists dzi vhe hone, that's the aim. Okay, so reason ya musi tiene a khou vhusa mbudziso ya Tsiremege ndi ngori Tsiremege o vha a siho kha musi vhe ni tshi thoma ila ya MAK Heroes ya vhewe, Tsiremege a tshi kha ya tshi pfhi mini Cash Fame or something kana ya tshi pfi mini a chambula mara una Megfam Magnator Fame something like that, aka Megfam MNF in short, so that's why I go vhudzisa ngori auto da joina later, so then we have to come to the film. Yes so imwe mbusi ya ngori why collabos dza Ramzeey dzi tshi konda, but I think no ipindula kha ila ya project I think mbusi no ipindula iri why collabo so imwe ya ndo vhona mwa vha khou amba uri ho noni ri ḓo deal na kha inbox a khou amba something zwene ri khou ḓa inbox ahuna thaidzo. So kha dzhene kha comment tiane ni na comment nthihi hafha ranga idisa vhathu ni yo okay ati ḓi zwori i comment i ḓi tou vha mbudziso na kana mini, mara comment eno ni yo lapfa ndi khou pfhesesa uri ṱhaṅwe Ramzeey no muṋe a nga ḓi tea u ḓipfhela yone, i khou bva kha track on zwavhuḓi. Yo ndo no ivhala. Okay, so mbusi ikori Adolf oni diselani ka Facebook ikori Adolf oni diselani Mr. Muledani kana Mr. Tando Mr. Makonde that the resort
Adolfo ndi muthu anodzula ko ḓi disela nṋe zwino zwa disi ndi asi zwithu zwine nda kona u tou zwi pfhesesa ana nṋe thi koni u ḓivha so a thi koni u ḓivha uri zwa ḓisa hani mara otherwise ndi athi muthu ane nda tou swika hune nda zwi vhesa nga ngomu ya ndi fortunate nyana uri athi zwa zwino ndi tonga ndo no aluwa nyana zwifhira lune athi swikeli hune nda swika hune nda zwi dzhenisa ndi soko to pfhesesa uri no ndi opinion ya muṅwe muthu asi reality yanga so athi dzhenesi hafhaḽa ndi soko to pfhesesa uri ndi opinion yawevho ya musi a tshi khou swika hune a vha khou bifa mara otherwise so u pfhesesa ri ḓo mbula arali ha soko pfhi ndi ite example nganyi a soko ri ite makhadzi hayani kana ri ite a soko ri somewhere somehow na vhano ndo dzhena kha national zwo serious na mbo ḓi fhiwa DC nga khaspa ngori na itisa hani ni nga si responde ndi nga si responde honestly heaven honestly ndi nga si responde Lauto nwaya nyana. Arali zwi tshi khou itea no ndi nga si responde. Heaven. Arali zwi tshi khou itea ndi tshi khou bva to dzhena ndi nga kona u swikela hone nda nga to vha response yanga kha heyo DC i nga to vha u shumesa hard nga nḓila zwi ḓo bva na khori DC yone yo ḓi imisa i kha zwifhio. Yeah, zwi ḓo bva zwi nga bva na khori athi koni u bifa like ati nga ndani ya hela yo ya kha Killah Gee yo nga ndani hela yo ya kha Killah Gee exactly nathi ko ṱoḓa amba zenezo that was back then ṅwana ndo dalelwa too much so athi tsha kona zwiḽa zwo dalelwa you know the controller emotions dzanga then I get over it. Okay yeah okay let me to the sorry even if now na vha nisa koto ya studio na recorder DC ṱhaṅwe u ḓi to reply in a form of ṱhaṅwe social media ndi kha social media ni address mafhungo like ndi afuna nga maanḓa you know why ndi tshikori ndi nga si reply ndi ya respect nga maanḓa silence isi ya muthu ene muṋe muambi wa zwithu ana dzimbudziso nnzhi so I respect that and the silence futhi i dovha ya takadzela uri na musi ndi tshi ṱangana naye u vha sa kona u ḓivha uri ndi hu khou itea mini kha nṋe you get the point so ndi soko to pfhesesa nga silence i vhesa more loud u fhirisa u amba ngori tshiṅwe tshifhinga u vula mulomo zwi ya u nyadzisa lopedza kana you know kana na to wina kana wa to wina so zwi a konadze zwi tshi khou bva khori wo ḓiimisela uri u khou vula mulomo u tshi khou ṱoḓa u winana but arali u na tshifhinga nazwo u nga zwi ita mara as for nṋe ndi sokoto vhona unga ndi nga prefera u vha silent musi arali ndo bifiwa ngori thi ndo rali ndi ḓo vha ndi tshi ḓivha zwa uri a hu tuvha na zwine ndi nga ri ndo zwi ita ndi tshi khou ri ndi khou ṱoḓa u vhaisa muthu na musi arali a tshi khou mbifa at the end of the day arali ndo swika kha stage tshine ndo ita something zwine a ḓo vha vhaisala ngazwo as for nṋe ndi vha ndi songo zwi ita intentionally kana ndo ḓivhudza uri I want to hurt this person so ndi soko to vhona nga u vha khou tea u vha muthu ane a tea u aluwa nga silence yanga out of that ri nga aluwa na tshithu tshithihi. Okay so ndi na mbuso mbili khedzi I think dzi linkane mara dzi short nga nḓila ine ndi khou funga uri mandi dzi vhuse khathihi iṅwe i khou ri tshikuta tshigai kana bike guy bike yone okay ya vhili iri Katara ni atamba na kana zwo vha zwi za music video Katara ndi atamba okay okay dzionedzo comment hapo ka Facebook yeah so vhaṅwe vha ri asi nne ndika no either comment my reader si dzipanga iṅwe comment ikubva ka badmatch siebani ko ri tshikete ufi tshikete iṅwe ya vhe ko ri mini na what about tshikete uko da iṅwe nini ḓi pfesesa igaila ila comment na yeah
Ramzeey utonga akupfesa lingo ya show utonga apfesi language ya show so uchikopfitikete vane mutambele ila chingili dzono vane mutambele ila chingili ila okay ari hauna ndengwa ndigwindi fedzi maruku amagonani so uchipfitikete kwambofi wanera chikete ngori aningopindura nikombori aningasi responde beefy kana ureplya beefy tamsi yamakadzi kana yakaspa so uchipfitikete nadelela zvaudibuda zvauti ukopfi handi mufumakadzi ndonozama but it doesn't work for me. mumwe adanimelela mumwe animela Ramzeey utova muimbi pedzi nana zvikutikedzana nazvo ndandichikutobvambura na muzika wamu utoamba one unori hani chitotechelesa asi wa muthu ane muzopfore udorodinare rimwe tuva daita zvosemana kana mini mara hangenyana murau dzadzione nyimbo dzinedzi line dziya dziva dzikuposiwa nafa zori una vucokiness ngango munhu uri zvavhudi ndangatofuna zvavhudi ndinganisumbedza zvori ukuitia mini so ari dhiyo zvori wai ula murunzi risongokona uri ruvone wa Ramzeey tangu wadzibifi kana mini ngori avatovote dzibifi kudzidzita nditosadziva neyakomidero ritoriwa zvanezvi zvova zvichikokona so tiani kombo rinimbalele netina mangirasi music wanga uchiva zvone kavathu you know ngori ndichikorare ndoaluwa ndi Ramzeey ndi mubebi futi by the way so ndiava ndichikohumbulana nemunori come on ndichikala ndichiva muthu mulwane music wanga udova uchikova mini kavathu at the end of the day ndichizvisedza ndiyazvivona zvari no zvitonga hazvitova na asi zvine ndava ndichikoda asi yone image yendava ndichikoda yone as I grow old so team mumwe namumwe uva achikoaluwa hauna muthu unodzura petuti so ndiva ndichikoitira music for future as well ndiyazvivona zvori tikodovela time ene adove chikotanganwa havala vachidhina you know vananga vadoshoona sanyinaini sanyenoyo kiva mumwe koyo mumwe rino nikatowanerwa kiva akapiwe obhalelwa murisanyi obhalelwa murisanyi atikodhiva zvorunga vaini okay tiene komulori nirivale muzisopo okay mbudziso k ikobva kaAJ Morulane uri do you think your music career is at a place where you good with making a living out of it, putting your 24/7 daily job aside? And also, do you think anyone is ever gonna reach Makadzi's peak in music if they're making it in Venda? Or do you think people should follow on Una Ram's waves on coming out in English? Okay, itonga ina noipfa nawo ndoipfa ichidha pamatomoni ukhobudzisa uri I do not think my music career iyakona udhisa or mini yabe yotoma apa noni. Do you think your music career is at a place? I do make a living out of it. That's why ndichiva ndichikoisa panda chipinga chote daily and aungotoma uwanepa so I believe futi nauri richikoshuma ngorari ridosvika umwe na umwe so ndichikopindura hela yamakadzi te ndiyabhiliva kori ukodhiva navaimbi vanji Venda ri vanji and ukodhiva navaimbi vanji vane futi vakodioshuma and richikodova rasedza futi na place na ushuma futi hamakadzi orala zvivathutuwedza futi kavaimbi vanji kavathu vanji vane rorali riva richikotutuwedza nga maanda and we do believe uri riko yani ngei nga nthani uri riko veya mshumo for as long as richiko shuma daily then we do believe because we started this and ndisakotobona uri ndichone chipinga chine riko swika khaila level ine riko generera rorali sava Venda richikoda khaya kuna Rams zori muthu anga continue nga chikhuwa zvibva khaine mune uri
uko ṱoḓa uri zwithu zwawe zwi vhise hani kona zwone so muthu anga ḓi imba nga tshikhuwa arali a tshi khou vhona uri u khou ṱoḓa uri music wawe u vhe u wa tshikhuwa arali na ene a tshi khou zwi kona and if it's working for ene muṋe then zwi ḓivha zwo luga na musi arali u tshi khou imba nga Tshivenḓa there's nothing wrong with Tshivenḓa ndi mafhungo uri ndi tou phusha zwithu zwau zwavhuḓi u tshi zwi ḓivha zwori u khou phusha nahone u tshi khou itela mini music ngori at the end of the day music ri tea u sedza uri it's not always about money. It's not 100% about money. Richiko says the music and uchiko shuma utea na lufuno nawo then wawe tshikisa phanḓa no ita zwithu zwawo uchiko vuledza zwithu then zwi a kona uri zwone zwine zwi vhe zwi tshiko vulea. Na I do believe uri zwi vulea nga ine nḓila zwi ḓovha zwi khou vulea nga ine nḓila. Okay. Vhane vho fhirane. Vhathu vha konkolela ndi komu vhona khoyo ndi nnyi na ndi khou bala mulisa uri 0 mato hashumi asina mangilasi ndi zwone ndi khou bala u vhona kule that's why namusi ndo ḓi to dzulela na kule afha dzi ambalela u vhala dziṅwe iṅwe mbuso yo ḓafha iri iri mini na ndi vhona murahu nyana iri iḽa mbingano yo mbonga Metro SMG ndi yone na kha DC ya Metro SMG da Metro ri mbingano una mbingano ifhio na like marando ndo zwifezo zwindo zwifa ndi sure maybe mumthu ḓori thusa ri khou phanḓa ahuna thaidzo maybe mumthu u ḓori thusa ri khou phanḓa iṅwe yavha ikho ri arivoni ndo vhona iṅwe i khou amba something I think yori Ramzeey polo ya vhili i gai I think something like that yori Ramzeey polo ya vhuvhili i gai polo ya vhuvhili ndi ifhio ndo vhuya nda tshimbila nga polo dzine swika tharu okay then na netiadio ndiko shavho ambela ya vhuvhili na ya thoma ndi ifhio okay obviously ndio ḓivha ngori a dzi ngo ḓa nga tharu Ramzeey okay fiona cool artifasi tieni no wana iṅwe interesting hapo ngori nṋe ndiko scroll afha dzi kombuyisela nṱha muṅwe u khou ri mbudziso ya mbingano i khou valelwa nga nnḓa vhudzisani futhi arali hu si heiḽa yenda ye vhudzisani futhi arali hu si heiḽa yenda vhudzisa vhudzisani uphi mbudziso ya mbingano i khou valelwa nga nnḓa arivona mbudziso ya mbingano mavhana vhashu ai hayi uri hathu vha khayo mbingano thithu vinga vhone actually sikho pindwa na iṅwe mbuso ende wana kha WhatsApp iri Ramzeey o mala na I think i khou bva kha oto ndi mwambe na dzini i khou bva kha Budeli Ndamu ya khou sori Ramzeey o mala na uri hathu vha kha mbingano athu vinga ndi to vha na girlfriend thithu vinga okay zwi khou pfala yo zwa Metro a tshi tsitswa goleni zwo no ṱalutshedziwa vho lengo dzhena ndi zwavho ndo to zwi vhona later ari vhone upfi 0 ita ndo vhona something zori 0 mara ri zwi litshe upfi kheyo i guy ari vhone net ku 1 10 ndo tenda mlandi okay iṅwe iko bva kha WhatsApp hapa iri Ramzeey uka primetainment na ya Killah bantwana kana ndi Killah bantwana Killah usiko fi Killah usiko mlori Killah tonga ri Killah bantwana or something Killah bantwana Killah B Ramzeey yawo kha Killah kha primetainment okay kutoba na track ene oishuma na primetainment obilingana so atiwo kha primetainment ndi primetainment ri rotoshumisana so ri roshumisana na double R so ndi vhathu ho vha na link ri tshi khou itela project here ita yone ho bilingana so zwavhuḓi ri family nthihi mara atiwo kha primetainment arali atikusa khamusi zwo ri ndo sainiwana kana ndi under atiwo kha primetainment otherwise tiene komlo balwa mbudziso eyo utonga na Ramzeey muno woto ivala u ḓo namba ri findulele komlo findulele mbudziso okay what's holding the national artists collab to be released utonga ri wadziwa zwithu iso ri vhudzeni zwikomba ri no zwibva lo to thoma Ramzeey utonga ri una collab na artist ya national Ramzeey namba ni ṱalutshedza a tshipiri tsho bra kagala collab ko namba ri vhudzene pa namusi niko namba na ri ṱalutshedza a una chance collaboration i hone i ḓobva
mara otherwise u khou ḓi tou vha na zwine zwa khou tou finaliziwa ri na track ine ro ita ndi kale nga maanḓa yo tou holdiwa nyana nga kale nga maanḓa ndi lini u thoma ha thumi nga kale nga maanḓa ndi lini ina 3 years zwino u khou bala mina bwana i khou ḓivha yo tou holdiwa yone ine nga zwiṅwe nyana zwa mabambiri nyana but ndi track na Red Button. Okay kezo no zwipfa loto thoma veve na kuṱalela uri kezo track ya Red Button na Ramzeey one official to fariwa nga mapolisa a mabambiri nga ngini arbon indira iṅwe mbuso okay hapo mbuziso ni a dovha ṱalela vhashuma na mbuso dzavhuḓi collaboration ndi a ita na muthu muṅwe na muṅwe ono khou imbelela arali ri tshi khou tea uri ri ite collaboration so ndi nga ita naye collaboration. Okay, so mbuso ri nga shuma so mbuso dzo mbo ḓi ḓa nga mbili zwi khou tou mbo tonga ri vha pfesana vhana kana hovho tshifhinga tsho ri vhudzisiwe mbuso yo vha i khou ri arali a ḓa collaboration ya zwo naka a nga imba na mbudziso phindulo no i pfha uri nga i tshimbila nga ndi nga shuma music ndi a kona u shuma na muthu muṅwe na muṅwe a tikhethe uri muthu u khou imba mini kana u khou imbisa hani. Okay so hupfi zero u khou balelwa u vhala English why dza Tshivenḓa a khou kona u dzi vhala fast. Okay, so vha ri ṱalutshedze zori why so arali na zwi dzhiela nṱha ndi khou zama u ṱoḓea kha mbuso ndapfu nyana ndi khou baleliwa mara arali no zwi fight tiani uri u ḓo tou i vhea kha tshiṅwe screen uri a i vhali so nṋe thina mangilasi ndi shumisa mangilasi so i tshi ḓafho i vha i ṱhukhu nga maanḓa so kanzhi ndi vhala pfufhi u fhirisa ndapfu ngo ralo so that's why no ti khou balelwa nga tshikhuwa ndi tshi amba ḓuvha na ḓuvha mushumoni ari vhone dziṅwe comment okay ari thome ri imenyana kha Facebook ari zwiye khezwi Ramzeey ni khou shuma album ne havho khou pfhi ini ni khou ḓo tou fara huku fhedzi nga kona u pfhesa ani khou fara tshiṅwe tshini ngo tou fara dzi huku maybe na dzi bridge and all those things ngo pfhesa then hafi nangani muthu muthihi kha iyo album ya collaboration ene angani farela verse throughout album yote la wa venda ndi nyangani farela verse inani khou fara huku fhedzi kanzhi ri a humbela dzimbudziso ri dzi ide so hei ndi iṅwe ya dzimbudziso dzine no hei kubva kha muṅwe wa dzi producer wa show actually muthihi uri ndi a tovha u tou mpfarela dzi verse fhedzi ini ni khou fara huku fhedzi so muthihi wa venḓa ene a khou pfhi ni khou mu wana a tou fara verse ndi nnyi wa venḓa thomani meri fhire nga hafha ahuna ndengwa ndi gwindi fhedzi marukhu amagonani varukhu amagonani ndi zwone hai Ramzeey ri khou ṱoḓa that's a tough one i tshi tou vha i mix i tape ne azwina ndavho ndi tape EP album anything compilation iṅwe na iṅwe ya muthihi fhedzi ane nda nga tou ṱoḓa uri a mpfarele vese nṋe ndo fara dzi huku ndi vhona uri ndi nga imba na Filimoni Philly ndi nga imba na okay cool I think yo konda mara echifindura yofindura nga nḓila easy vhaṅwe vha khou ḓi suggesta vhaṅwe vha khou suggesta muṅwe uri King Philly muṅwe uri Metro muṅwe uri People's Man I think ndo wana vhararu Philly mara o ḓa o bvelela luvhili Philly o bvelela luvhili ufhe zwithu kana zwivhili zwina tshikhetho ndo itani khombela u vhudzisiwa nga Tabelo Kingstar arali ndi sathu vhala mbuso yanu khombela ri ni paste zwino ri ḓo i vhala ri khou ya phanḓa ngo ralo okay iṅwe mbuso futhi zwi tshi khou ḓa kha iḽa yo fhiraho ari ri ni khou tea u shuma collab zwi ndi track nthihi fhedzi
K track ni ngo shuma na female artist nti ene u associated na Van Rap no like ningo kono mfezi like baone zi female artist nji zono imba zwe asikori female artist nti yenonga ya associated na Van Rap zisenda bori I rapper ya imba itani ya renda whatever ninga nanganyi kaba mrao na bazwino mumwe na komdivai ndinyi ka watu ba female nanga ita track nayo ane our gaming gaming our gaming isoko fana a female artist. I know this other lady ane waimba zawo the mara I'm not sure arali bathu bachimdiva una mumwe msizano nofi Karendwe onoimba so I would ndingaimba naye oyo msizano ngori uaimba zwa kudinga manda zvine ndiamdiva Karendwe ndiamdiva Karendwe okay yes. Karendwe ndo nomufanyana zviklipinyana ononsenda na track asikali kali akombuzeri uko anyway shout out to Karendwe ndo asikali kali akombuzeri unavo ufinyo mtango wa daduma ako producer makazina DJ Call Me asikali kali ndo tangana Karendwe akombuzeri unavo Call Me okay zisuggestion zazone ditomoda mara una tides mbuza tabero King T Stack hapa ndiko sorry niko dodo bana ya idols ive ni daga screen iri niko dodo bana ya ka idols na keyo hone ka idols abashiminga bingo ka idols ndingasha yazwi ndingasha doba ndai because that time ndaba ndichiko utodoba artist but now already I'm an artist so ndi koto pusha bu artist yanga buchiya panda so ndingasadova ndaumela ka idols for zwithu zwaralo ndidova ndichiko pusha bu artist une ndonova one already so ndikoto pusha zwine ndava nazwo zwine ndakoshuma zwone music une ndava nawo na music ndakodoita one in future uri uye kha bathu both Okay, atumeripiranga fa. What's get everybody to Rea'Nay T5? Yeah, it's your boy Ramzeey. Yo, this is Romeo the Great White. Your boy Button aka the B-Town man. Yo, what's poppin', man? It's your boy Big Robs, and you watching Van Rap Late Night Show. Late Night Show. It's Van Rap Late Night Show. Okay, cool. So imambuse kubvaka Facebook ungangeini. Hey, ritino peza, chipinga chibori dia bari. Rondo wanga chipinga. So mbuso ke ikori no buyana shuma badi na rachakili. So nikadivana butumani na na rachakili reko dishuma ngamand. Reko dishuma ngamand. Rato wano rendikarenya narisa ko visas projects but otherwise rizurarishko uamba uri musi mumwe achiwana chipinga rothe kana richiwana chipinga then rikotedo varaita studio ravana dzi projects dzine kotedo vazadza vatu okay mate rifare kolo maybe do fara enda ndivena kokutsa one imwe track yo bao zvakare era mutambo kuchera spice nyana atonga umeshena zvala bela watu vasiva nasho rikuzo aribisire kagara kala track yavo kutonga uve amabela urisongotwa mini kana tanga keyo mbudzisi if tini pese yo track ndinozvipezo oitiani no disabela ukuitiani kudisabela na Ramzeey no tini pese atingori bela ndozvizonga vatu vanji badi even naine mune ronoamba over the phone achikodhira kudzisa zvezvo ri oita murato wanga mulandu unari ko Rea'Nay zvezvo laichikobhodova and I was like no zvine zvaiteya ndizori ndandikoshuma track nga beat dzinopfi irimini beats by nyinyi dzerava dzichidownloadiwa kare dzodala badi dzinoshumawo na vatu vanji badi zvino iyasvika une yaita scratch chava chikoita B njinji so dzichikoita scratch if you know what I mean so hapala nechitsvaka kabina ndava ndichikori hala you know kahala yava ichikori beats by nyinyi zvambodhinga zvoribhela namusi chikori tacheresa you know so atingoribhela ndandikori hala hava nayo nahoyo mix woite yawo honestly
mara batho ba ba khori no re mini sorry nothing was if and go to the baba batho ba ba khori ini no re mini nga bela batho bo fonga kha msindo ri bela ngori hela track ya itshi khopfi EP22 yeah athi ḓivhi uri batho vha ḓa vha khori kha msindo ri mini nga bela ngori there was nothing zwine kha msi zwi khou tonga zwi khou amba nga ha muthu kha track. Okay, I think zwi khou fara a ri luimboni ri ḓo vha ri khou fhedzisa zwino ri tshi vhuya nga ngeini ya ri ita so ri ḓa ri khou tamba no mathemba no mathemba ndi muthu wa vhukuma na Ramzeey kana o ḓi sokou vhori luimbo lo ḓi sokou ḓavho olo luimbo zwavhuḓi ndi luimbo lo tou ḓaho no mathemba a si muthu so ndi luimbo lo no khou tou alusa venḓa no ngori lo ralo no mathemba hafho kha olo luimbo o vha muthu ane a si muvenḓa mara u khou dzhiwa u khou ya venḓa so ndi luimbo lune lu khou alusa venḓa lu khou khoḓa venḓa uri everything is there nahone muṅwe na muṅwe u a kona u ita zwine a nga kona u ita zwone ngori thi lufuno ndi lufuno vha hone vhathu vhane vha kona u ḓifuna na dziṅwe tshaka ndi lu na unity nga ngomu lu khou tou vha lo base kha unity a si muthu. Okay. I think zwi khou pfala. Okay, ari na mbere fhire nga hafha ri kona u vhuya ri tshi ya luimboni. Right now, yeah. She says she wanna ride with me tonight. Oh, tarangashte, no matemba. Urina yo toto taravenda, oh yeah. Kamrengera ngwenda, damgudisa na chivenda. Kakatundu na katitua, damboni saone. Busy mara musene aone ndito za momu atenda ari tuwe no matemba eri ndaba busy mara musene aone ndito za momu atenda at show uri ndiamtembana betsi zvinenda kovona soetana ende muya wanga so, ya dara blind and says a so, ya blush and oh girl, I'm ready, Nikaponga more than ready, I feel I'm married, oh, and I feel I'm married, I do no matemba. Busy mara musene aone ndito za momu atenda ari tuwe no matemba Yaba busy mara musene aone ndito za momu atenda Namjeni samakonde namonisa bako no matemba oh yeah Jenny Samakonda Pengwarupa Makonde. Welcome to my ghetto. Did them tambela guitar. I know some of them say money talk. We don't have it but we still talk. Nigga no tondwa. Those who wanna win in the store. That's a lot. This a one. And then them toda. Ari tuwe no matter
mumatemba ndava busy mara musene aone ndito zamo muwatenda ari tuwe no matemba mbere ndava busy mara musene aone ndito zamo muwatenda money talk, we don't have it but we still talk. We don't have it but money talk, we don't have it but we still talk. We still talk. Oh yo, oh yo, what yes, oh yo, oh yo, oh yo, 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 oh yo, yo, yana no matemba. Ngere ango mute. Ndione zi. Hey, nisamburi tikopfara. Ndatisa kwa Nanza kopfara. Okay, arire so unambuso imwe ke arikopesa arikotovusa nti pedzi mbudziso ari una muteni akuto Rea'Nay yeni kutofisa mbudziso karibudze rifedzise ngayo mara nti ke yenda iwana ka WhatsApp iko busori idini isimple ngamanda iko busori way forward ka music uri ni diwa nini kule unena baoneka na unena kutoda hone zo zino ndipi iyo way forward ine yava hone zino za zino zine zakho ndakho ita zwone ndi u kona u swika kha stage tsha u afforda PR. So ndiko shuma nga maanḓa u itela uri ndi kone u swika kha stage tshe nda ḓo kona u afforda, nda ḓo vha ndi tshi khou afforda PR ine i ḓo kona uri i vhe i khou shuma na u shuta dzi videos nnzhi ngori ndi zwone zwine nda khou ita zwone zwa zwino u itela uri ri kone uri music hounoni une vhathu vha funesa u kone u vha national ngori ndi zwone zwithu zwine zwi khou shotha PR. Then after PR ra kona uri ri vhe na management muhulwane zwine zwi khou ṱoḓa masheleni ane ndi yone ane ndi khou shuma one zwavhuḓi vhuḓi ri khou ita uri hezwo zwithu zwi kone u swikelelea. Okay, I think zwi khou pfala tien ati khou pfala tieni ani khou pfala po nani khou mpfa ngelo pfala ni khou pfala vhathu vhoṱhe vha mbo ḓi ṱuwa. It's VLNS Late Night Show vana zero wa fara na hela out ya chilamba. Okay, hopefully ngele u ḓo vha a tshi khou lugisa nga ngeni u tonga nayo u khou tea u wana affordable technologies tonga na mzi affordable technologies aingo vhuya mfarisa zwone hu khou phila rine vhaṅwe rine ra tshila ri si nayo, but anyway u ḓo vha a tshi khou vhuya nga ngeni. I think ndi ene hoyu tshipiḓa tshine ra ḓo ri tshi khou tevhela khatsho kana tshine tshi ḓo vha tshi khou tevhelela tshi vhidzwa pfhi best collaboration. Best collaboration ningachanisana na tien ri khou endela Ramzeey ra ri khou vala ri khou tea u wana na zwavhuḓi vhuḓi ri khou tea u wana na femini lana ri nga si wane ku vocal nyana fhethu nyana kwa capella nyana acapella mini na best collabo ite hone na best collabo vho Makhado vho Makhado ni a lu ḓivha lu ya luimbo na tieni lo ri pfhi vho Makhado vho ri lwela vho Makhado kha vha ri lwele mwe vho Makhado kha vha ri lwele lwone lu luimbo khou lu pfhi vho Makhado vho ri lwela vho Makhado kha vha ri lwele ri ita ri tshi vhona vhuthada Ramzeey to nga ri hatsha vha hone so ri ḓo namba raitsa so ngori a ri khou ṱoḓa u dzhena ngafha
rakutoto jena ngafa Fan Rap Late Night Show, the best collaboration. Oh my God! Yeah. It's Fan Rap Late Night Show, vana zero wafara na hela out ya chilamba. Okay, so zvenda kudita zvone zvino riko tamba lwimbo lwa Ramzeey rava riko todana naye ravona zvori uone na rido tomara todana na Ramzeey ravona zvori uche na rine na imani ritengo raro warisa humeli mrao na tiene kauli ya lwimbo lwetori Ramzeey ave Ramzeey ngeni ndira rumele mrao ya rotoma rokanda vathu nyana nga luluya na vane vasaludivi. I don't think runa muthu ngo ṱalela hesho asaludivi mara rotoma ro vhuisa vo that memory ndo thoma ndo humbula zwori ya kha dzi comment hafho ni vhe kombudza ngauri ḓuvha ḽo thoma ḽena lupfa no lupfa gai nahone and what was your reaction kha dzi comment hafho ni vhe ngo dzhena uri like luimbo no thoma lupfa gai lo thoma ndi nyone lidzela lone lo to thoma nahone like yeah na ni tshi khou feel what was your reaction? Okay, Kolo Ramzeey Crazy Frazer hey ndiyamufuna mani hey komrod abudziwe hola wage uri Kolo lwimbo Bitches set on my side. I teach her wanna smile and the blessings from heaven. I wish you give me the chance. And the way I know I should cannot have a level. This is not enemy. I always feel alone. Now when they are on, I know you need me. I need to tell you something before I apologize. Then you realize how much you mean. Out of me, and guess you didn't wanna dream about. I'm sorry, but it's not enough. And then and they are the better. But it's not enough. And then and they are the better. The rufuna rabuku. But it's not enough. When the tambanga and they are the better. Urizo itwanga me. But it's not enough. I took my glasses off and put them on. Oh my God, it's really gone. What am I gonna do? I cannot afford to lose. I was drunk, I was high, I was not thinking. I'm down on my knees, please don't leave me. June, July, I'll be freezing. Please don't delete me. Never something I didn't mean. I wish to celebrate, never meant to separate. True love is turning to hate, and I'm the one to blame. I throw out, haters comparera. I'm drowning con nuvera, the sina and cocundero. Biruyanga como toda, Uchiro Bukokonda, Nikotamanga Magod, Nico Fera, Nico Onda. But it's not enough. And then and they are the better. But it's not enough. And then and they are the better. The Rufuno Rabuku. But it's not enough. When the Tambanga and they are the better. Urizo itwanga me. But it's not enough. Then they are the better. Because this all and they tell and this Rabupengo. Sino wana ontuchera ndiyo nebatero. Digo tender baby oven and dugero. Mara sino buyan. Ayan. Because this all wanna want see. Iba mutoka funora wenda duri. Arada sabon. Chipping and the chino. Ndomu funa buri. Abuya da chirimo. Asina na durindo. Aba asina na durindo mwana. Baba. But it's not enough. And then and they are the better. But it's not enough. And then and they are the better. The Rufuno Rabuku. But it's not enough. When the Tambanga and they are the better. Urizo itwanga me. But it's not enough. Then they are the better. But it's not enough. And then and they are the better.
They're mufuna, but it's not enough. And the media una, and they are better. The rufuno rabuku, but it's not enough. When the tambanga, and they are better. Urizo itwanga me, but it's not enough. Then they TD. Yeah. Let's get everybody to Rea'Nay T5. Yeah, it's your boy Ramzeey. Yo, this is Romeo the Great White. Your boy Button EP22, the B-Town Hey, yo, man. what's poppin', man? It's your boy Big Robs, and you watching Van Rap Van Rap Late Night Show. Late night show. Late Night Show. Hey, upitele zilobe za masimba. Tena zilobe za masimba. ndikubona zvone masimba angakotrenda padzicommentary utonga dzikubuya #masimba atiene. Hey, ka commentiwe #masimba atiene. Uri kabo kutovaleliwa masimba atiene zvachisa mulomoni. Karibona upi 08 amene 0 ni fiso boy uri ndikola mpurupuru mpurupuru ndi minana asi mpurupuru ndi mpupuru. Ndi mpupuru ufuko la mpupuru tiene. Ufi menina chalo itamini 0 ni kuise chalo na chibakete cha mati. Ni adiva viva ni dolekani. So are rasa wana Ramzeey nga 5 minutes inyako tebela. Unfortunately they to show rinamber vero gumane epa. ndinywa makwamba tenti tizori kuitani izvo zvino mara peri chato da masimba ayo yeah. So ara 5 minutes yasvika Ramzeey risati va naye unfortunately ritotio rigume nepa kovo usiku mara rako ndokona imwe comment yave ichikwamba zori hayi ini ndisakolaka ni food parcel ikotiyosvika ngere niavona mafunga food parcel kadzisvike man ne ndikowela kava tikone kutopaka food parcel mara ndidombanana rote ende nechila chipinga che COVID-19 yave ichikotoma hovo chikwambobvi dziartist varumere madzina avo navathu vane vaita ngoralo hone huna vathu vevaswikela une vadziclaima vadziwanana rikodotivo itelo rina rine reapply dzisvike ngeno sadziartist so imwe mbusi ariko muzero waisatakuwe hey niavona pala kadzi Skype call kana una chimwe chinepe cha mumwe ramafungo ovorwa nga suthu ofelela ti pasi yange audio yanga boxer so nsongo muzero nditakuwe ruti ndichendo raro arivone dziartist komuzero tiyo lichana tikofezero kuri mini ufika uone dziartist food parcel na zvone ndaita zvone zvikudiwela vovo unganenge ivo mavana ani mbavaleli na vana vacho ari vavaleli arivone ufi Ramzeey I mean ask Ramzeey uri ndi battery Ramzeey opindula uri ndi battery Ramzeey ndikotomupindura hayi angadova ya futi ndikotomupindura angadova ya futi tieno finse kandiwonero masimba nanne dosvika machero ndiyako mzero ufindi ufindi kori Ramzeey owisa battery ya phone cash tieno dzibhele dzano adziyo kedzi arirodziwisa zvavudhingafa kedzo upire mzeuza betri ya phone ari mudindele uri ndi betri mara aine muna uri ndi betri nikutambisa zvimwevo zori betri yoitani ti narizivi okay koi obuya Ramzeey rapedzisa rikototamba game insiraro pesa auchana mbudziso unfortunately mbudziso adzicheo rikonamba rapedzisa zvino auchana mbudziso nanti ufi kubalelwa mazimba atiene naone Ramzeey ukonwani imwe mbuso nezori yove yori mina tiene yova yori Ramzeey oyo aina kosikofira nga mraundi
imwe mbusi ri ni konwani imwe ari ana ko siko fira nga mrao ndi Niko charge nga computer ende zino. Yako jenisa milonga mtuku. Oh, okay. So okay, ziko pfala. So niko pfa zvino. Remzi. Nani komfa? Niko pfa muthu one apa. Tonga Ramzeey ana Rea'Nay apa noni. Ramzeey. Mr. Double R. Utonga komfa. Remzi niko mfanena. Remzi. Aningopfala na zero. Nani komfana Ramzeey. Remzi tonga ri achari pfama vanhu ukuiti ya. Arite so. Ya. Remzi ari kupfala na. Ripoti ronga ri kutambadza machaina. Remzi uri kutodova itsima phone nikomupfavo mavanhu. Aish. Ropedza so. Okay, auna tedza ridoita so. Ridozviconnecta futi nga usu. Ramzeey. Ramzeey ndikopfala. Yeah, ndikonipaze. Oh, okay. Ndikopfala. Ndikale bad rich kozama uri wane. Ngere ukubuya fana unotonga ana mbuso but arali asinai rari chiko daka ndikopfala na Ramzeey. Okay. Ndikopfala. Utonga ndikopfala ngere uskera zvino. Ndikomupfa ngere da. Ngere ndikomupfa na Ramzeey. Okay, mandi je. Doba Diamond yangopanga na sound dzangu ngara. But anyway, best collaboration. Oh my god. Ombo dipanga ke. Zinezo wambori rari chikodomuvela ke chipida chino chakotevera ne. Zinezo ete afanoni chipidzo fi best collaboration. So ini zozino nikushumana na hit, like you're working on a hit song, like it's a hit song. So ndiko donipa a list of 4 people vane you will have to choose one or afare huku and a list of 4 people avane ndotionanga ane adonanga verse ya viviri. It's for a hit song. Usina favor, usina fear, usina rimini. So here it goes. So Kauku Rena MSK number 1, number 2 Postman, number 3 Fizzy, number 4 McJ. Ndini pena ba verse kana nikonoto bana mupeni ba huku Toma arife ba huku. Okay, arife ba huku Toma. MSK, Postman, Fizzy, McJ. What do you GMT? Hukweyo ya maji. Cha. Ndiko tu ana pause up. Yeah. Otwana pause. Okay. No hard feelings mara Postman ugotoa nayo collabo. Ngere ngomumfa zuno. 1 2. Okay. And then I got better for post. Post Otwana na huku for namusi. Kareka verse. Rich daka verses, you know. Ndiko doni vaira bana, you have to choose one. Bear in mind urindi hit and you know bana pesi kau. And ndio nene yakoni representer
ndiyo nene yako representa nationally inofara vhese already yanu huku nononanga people's man vavhese keva tien. Okay, vavhese una vatondi Crazy Frazer, Mizophil, Rachakill. Anyway, riko visa mizo, riko panga. Okay, riko visa mizo. Sorry, ono jiwa somewhere. Riko jia McJ ka ukungangera mudisaka vese. McJ vatondi why liniga lo barelwa ujenange ka ukulishte dobala disona ka vese. Okay, arpange renga panga rasa ngomu bulera ngori visa mizo zwino ngori rasa ngomu ngwara ripange okay riko panga case flow wa 2 Feb ndi vatondi Crazy Frazer Racha case flow wa 2 Feb. I go with CF Frazer on that one. Ufi no fear no favor. Okay. No fear no favor. No hard feelings as well. Listen, ndanda ivisa zobdi ndakutoto visa Crazy Frazer ngori nonoshimana Crazy Frazer mara ndikuzona zori ngandeni yako yanga yo yako dodo ya Racha ngori nayo noshimana so mara ari riche I think you don't know I think yo gumangoraro. Okay, yo pedzisera K kanji rivaro gumane pa mara yo pedzisera K kaya yo treke mpeni producer wanu ene aita zi beatmaker kana atori beatmaker yanu mpeni beatmaker yanu ine na kweto danepo venda beatmaker yanga ndimti haona vaviri sorry. I go with una ndina producer yanga ane api Jeffrey Cashphonic. Okay. As producer yanga ndikwamba I know him. He's good. Okay. Okay. Onoita dzibiti dzipya maybe rinambere kodiva ngaye zvo zvino at least navo vatu vamudive because tinota mango article maybe dzina ndonevona maybe lapira. Yeah, exactly. So onoita rwimbo rupio rwanu kana beat onoita ifio kadzi imwe dzimbo. Onoita oshanduka, onoita mapungo avatu. Onoita beat engineer. Yeah, dzine ndanazi oshanduka na mapungo avatu is the guy. Ane oita na imwe track yeah. Which one? Engineer. Zobar. Okay. Arare rechiko balaka. Okay. Arare rechiko cut out producer dzine nonoshuma nadzo before. Okay. Maybe it's a producer ineni yatama ushuma nayo. Yeah. Konusikero nenonoshuma nayo. Out ya chiramba ndingashuma na out ya chiramba. Salute. Yeah. Okay. Ekolebo eno nerekodedo ri ile one ekolebo eno. Okay, aonatedzo so ketesia show nikowana beat iko bva tiene ndizvezvo zogumanepo tiene yangwamba chiti mara nikowana beat iko bva tiene lichitosara chitori machere udova onotomoshuma kaya. nazori zvino ndichifuna Ramzeey ndingadhimujenisera mato ndameka sure rinambe ritosila zvine rakushumana kazvo vatu vachivotoziva zvavudhiudhori Ramzeey una rwimbo rune yakushumana naro ratiene zvazvinosowo vatu vachikozidiva soe unori haruchadhomba autena vitikoda zvopera auna zosiliwe zvozvo. Okay, cool. I think ropedza atopira nga pari konori Rituwe. Let's get everybody to Rea'Nay T5. Yeah, it's your boy Ramzeey. Yo, this is Romeo the Great White. Your boy Button aka the B-Town. Hey, yo, what's poppin', man? It's your boy Big Robs, and you're watching Van Rap Late Night Show. Late Night Show. It's Van Rap Late Night Show. Okay, cool. So anyway, Ramzeey rikoliwa no dovana rine no ngamanda chifhinga chanu ngamande sesa data dzanu is important ngamanda ngachifhinga cha lockdown echinoni marai
nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ri ḓo nombula zwithu zwashu zwi tshi vho tshimbila zwavhuḓi mara ri khou livhuwa tshifhinga tshaṋu tshe na ri fha tshone show dza soi ndi vhona unga ri dzi important nga maanḓa na nga tshifhinga tsha lockdown tien nṋe zwine ndi nga amba zwone ndi zwa uri ri khou livhuwa on behalf of the show and futhi zwiṅwe zwithu zwine nda nga tama uri zwi ye nnḓa ngeni zwine ṱhaṅwe na ini muṋe ni nga ḓivha na nisathu zwi vhona ndi zwa uri no inspire vhunzhi ha vhathu nga maanḓa na u vula lane ya muzika muswa kana ndi nga tou ri ya wave ntswa kha muzika wa van rap and riṋe ri ḓo dzulela u ni appreciate for hezwo zwithu and futhi vhathu vhoṱhe vha no khou ṱalela fhano ra ri khou humbela uri ni supporte Ramzeey ni subscribe YouTube channel yawe ni tshi fhedza u subscribe kha ya dokofala u bva hafho ni ye ni like dzi video dzawe ni dzi share no dzi share and then that's all I have to say. So vhathu arali vha khou ṱoḓa ni wana page ndo vhona ni khou amba actually ari address ḽi fhungo ni sa ri ṱuwa ndo vhona ni khou amba zwa page kha page yaṋu hafhaḽa ngo sumbedzisa uri ani na account ya Facebook ḓo to address ḽo fhungo ni kone u ṋamba ni vha vhudza uri ni wanala gai na gai na gai zwa zwino ndi khou wanala kha page fhedzi ne a thi tshena ndo vha ndi na account ine ndi nthihi mara then yo vha i tshi khou khakhisa vhathu ngori ono ḓalesa dzi fake accounts and dzi khou roba vhathu zwi khou mbaisela vhatevheli hezwo zwithu so ndi khou shumisa page fhedzi only a fan page Ramzeey ina 30k people uri vhathu vha i vhona nga dzi followers nnzhi so u songo vha no ḓaḓa vhathu kha vha tevhele Ramzeey kha yeneyo page fhedzi a u tshena personal account. There's no such vho Ramzeey Ramalata, Isaac Ramalata, those are not my accounts vhathu kha vha thanyele zwo zwo ralo ngori vhathu vhanzhi vha khou robiwa and zwi khou ndwisa na vhathu na nṋe ndi ḓo nga ndi sa ṱangana na vhathu nda rwiwa nga mipama a si zwavhuḓi a dzinnu so kha ndi tsireledziwe na nṋevho ri vhathu ri songo ya kha hedzo dzi accounts arali muthu a tshi khou ḓo amba na nṋe and a thi ambi na muthu nga mafhungo nga inbox ri fhana dzi nomboro kha dzi inbox most of the time ra kona uri ri ambe business nga phone so ndi page fhedzi Ramzeey only Ramzeey fhedzi ahuna zwiṅwe zwithu okay zwi khou pfala ni muwana kha Ramzeey then arali ni na business na muyela kha inbox anifha nomboro then a kona na nomboro dzi hone futhi kha sorry na nomboro dzi hone futhi kha page lune ndo to dzhia nomboro then i business ndi ya foneliwa ndi ya wanala nepo okay cool so ndi sathu ḓa kha i party sorry ndo ndi ndo fhisa mara hevhuḽa ni sikhou mpfha ho vhona mbudziso i khou ri na Ramzeey khou nwani iṅwe yavha i khou ri ane a khou sokou fhira nga murahu ndi nnyi hezwiḽa tshifhinga tsha musi ni sikhou mpfha nda ndi khou ṱoḓa vhusa zwezwo ha na mbudziso hedzo ndi khou nwa juice ndi juice okay ndi juice okay so ahuna vho zwiṅwevho okay the pure one iṅwe ya vhili yavha i khou ri ana khou fhira nga murahu ono khou fhira nga murahu ndi vha hayani asi muthu muthihi ndi vhathu vhaya ndi vha hayani okay na baby okay I think vhathu vha vha khou ṱoḓa to pfa zwezwo zwavhuḓi vhathu vha khou ṱoḓa to pfa zwezwo ndi okay request ya capella ra namba ra vala una vhathu vho request a capella Ramzeey ahuna zwine nṋe nda nga ita zwone no dzi vhona dzi khou dzhena upfi a capella asine nṋe nda ndo dzula ndo ṱuwa no mbona ndi tshi ri ndo ṱuwa nne vha nga si kone to specify uri vha khou ḓa zwani ne zwanga zwo ḓalesa ari tia latest I think ndi onoyu besides heiḽa ya unless ni khou ṱoḓa ita heiḽa ya house ni to nanga kha onoyu na heiḽa ya house ina ita na ya Premtainment anyway start to Killah ndi khou mu vhona hafha u khou vhona okay I'm feeling high now, high up on the mountain, rather than a heavy rain. Would you believe me when I say to you, I will always love you.
You know what? Iranindinisiane for ngori. Aranda yanda isapanda. Hey, hey, udona problem ngori imwe mbudziso ntange mari aritse mbudziso. Ndari ndikopfa nikoimba palai. Hachitanga utopangwa nototune but ngori vatu vadodwa vaidobusei show vadozvifa zvena nenda afa like hachitanga na zvino Ramzeey mboditopanga ku device ko totune ka phone ambodipanga utotune. Chitizvo ndinena ndozvifo ndinothe marai. YouTube. Nidobuse show ka YouTube machele doveyo. So serious kids ndiyanibudza. That's it. Okay. Anyway, Ramzeey rotwa ngora yeah, I think rido zvezvo arana visa imwe project yaradzilo kudanzise faranga mikuru nido divu yaradibudza kuti nga project mara zvazvine rido tuwa nga onoyu ngori tonga rinombo namba na limba ngoraro na introduce ari nambe rituwe ngalo ndikoliwesa kamanda. Okay. Salute yen. Nakofana ndikoliwesa. Nah. Shout out. I'm feeling high now, high up on the mountain, pouring like a heavy rain. Would you believe me when I say to you, I will always love you. Hold me, I will hold you. Riding and wait, I will fight for you anytime of the day. Oh girl, you know, send the water be union. As is rich, no water to phone on any base. Cause you the one, pretty thing. The garden, the kogoda, nana shango. Don't wanna see no good, and I won't let you go. Oh, the mufuna. I will fight for you, never let you go. Goes to the one for me. I know. Hold me, I would hold you. Riding young and red, I will fight for you anytime of the day. Oh girl, you know, send the water be union. As is rich, no water to phone on any base. Cause you the one, pretty thing. You go, goes to the one for me. I know. Yo, this is Romeo the Great White. Your boy Button aka the B-Town Yo, man. what's poppin', man? It's your boy Big Robs, and you're watching Van Rap Late Night Show. Late Night Show. It's Van Rap Late Night Show.